E whawheiroa ia tu le nganga whaaloalo I le nivaenga o le aso. Amataina o le tautua ma le au nanga si ufonga o le tae o fau. Awa le paia o lo tātua tunuu I loutou whita whaafonga fonga te nane foi o lautou mātau mai. E tusa ai o porkalame masani ai el si ufonga o le tae o fau. E au nei nai mo loutou paia ma loutou mamalu. Whatalofa atua I le nganga whaaloalo. Se teimi o mua lau tele se whaafeiloa ia tu awalo tu pa ia Samoa. Ia, ai ele mwhailava e pea o noutou masaniai sa mātou tala e awatu o le ni lava au unanga ua fusia whaatasi I le loto e muli ta iai tā penanga umalava alo tātua tunuu o Samoa ua whaakerisianoina ia mauale mawhainava o na amataina nisi lava fuafuanga whaale tangata ai le I o atu ilo tātua tua. Melea ia alo mai e whaise tātou lotu. A matai o tātou mawhtanga I le nei aso. Ia, muriai, ia ona o tātou whai me whasolo ai lea I porkalame pe ona masani ai. Se vi inga lao le tua, tātou te tāpua iai I lona suafa I le nei vaenga o le aso. Ina ua whaia
Tātou ifo ma te talo I le tua. Le tua sili e se. O le tua lambala ua fio, o le pule au I mea umana e fai. Lungana atoa malalo nei, o le atu laulau ma mea o tumu ai, e au la ua fio lava, fantasia I ma I mātou o tangata, o le pale ali o au ngā luenga. Tā ua lunga I ai, ngā luenga mamana la ua fio, o le fuafuanga, ma mea sili ua o mātou, ma ai le mamalu ma le mamana o oe lo mātou tua. Mātou whanene ina la ua fio, a wā ua lea I lava se atua I le wāua tua e, ifo ma tāpua I ai mātou o tangata, wa nā o la ua fio lava. O le tua e mālilie ai o mātou manao, o le tua whai mea tonu, na te taitaina o mātou loto, ma o e whaatonu wholawina I mātou e ala I le ngā luenga lo ua nganga paia. Ina ua e whaolaina pea I mātou e ala I le toto tā ua o lo walo ke riso Yesu. O la mātou whaafitai lea I a te oe lo mātou tua. O le unilo lava I lau sila whanga mamana o mātou tangata I le nivaenga o le aso. Mātou au naina pea la ua fio mau tangata Samoa I so o sei tū lava o le lalolangi o lo tala whauto ma nopia I ai. I le nei vaenga o le kalesia mātou te ngā lulue ai. Ma lo mātou manatu a to toale li I e la ua lunga ai o mātou loto. Ina ia o mātou au ngā pea I la ua fio. I so se ala e te fili mai ai I mātou. Mātou tau mawhai mai fo I le li I le nei aso. Ona o le nā lava le langona ia I mātou. Ai le mawhai ona o mātou whaatino se mea. Le ato toa I mātou e vai ma vale lea. Mātou te au ngani ai le loto wha mau lalo le tuai. Alo whangia la mātou o nang nei. E le manuia o la ua fio. I le nei o nanga. O mātou tau tuai na ai o tangata. Ma o mātou sa ili au ngā ai le li I vi ia la ua fio. Wha mole o mātou wala au I a te oe. Ina ia e fisoso ani mai lo mātou vai. E au ngā piu lava ma se mea mātou te mawhai. Pe ale au whaatasi ma oe lo mātou tua. E ala e le musunga lo wanganga pa ia. Le lingi maia, whaasoa maia, ma ia e foa I mai. Au mea whai ngā luenga le li I e ala I le mana o lo wanganga sa. E tai to oluaina lo mātou vai. Alo whangia foi o mātou tangata le li I e ua o mātou whai paanga I le ni au nanga. Ina ia e whaatontonuina o lātou fuafuanga o lo whenga iai le ni aso. A mataina e lau fio, whaaiu e lau fio I tū la muli o le ni aso e mawhai ai o na ngā lulue. Mātou tuina atu fo I a te oe. Maftianga o le tangata lava ia I mea o mamawhai lo na loto. Se ia e la vea ina I mātou umalava. Ma ia e fisosoani mai e wha mai a mātou o venga. Mātou nau pea le li I ina ia whaatonu whalaulo o nganga pa ia I mātou maro mātou vai. E o ala whai mai whaanoanuanga, ia le nganga whaamawhana o oelo mātou tua. Mātou tuina atu I lau fio. I mātou umalava ma le nei tūlangi o lo mātou nono whaia te nane foi o lo mātou atunu o Samoa I matangi ma tūlanga lulu wā o le tau le a matanga o le netausanga. Iei le anga le leo lau fio. E toa malie ma whaafile muina ai matangi. A wā o lau fio na e whaia mea umalava. E whaalongo I a te oe mea na e whaia. A o mātou whaololo maau, ia e lawe ina la mātou whaulaunga I le niwa āmatanga o le tausanga. Ia, o le nāla mātou te talo le tua, tuina ia mālie I lau whaafonga anga, ma ia e talia sa mātou o ngani atu. Mangalo I mātou I mea o mātou a leu,
ma o mātou se ai ia te oe lo mātou tu alofa mai e whaamaina I mātou I le totolo walo Yesu Kiriso. Nā le mātou talo atasi ai mana tuntunga o le tangata lava ia I mea umamafa I lona loto loa ona e sila fia a o lou lava fina ngalo e whaia bea. Ono Yesu le ali I maro mātou whaola wala atu ai la mātou talo ni. Amen.
tonu o le ua sao I matau la tātou whaasifo fo I le tua. E tena ne wha o le anganga whaafitai e momori pea I lo nanga le leima lo nā lofa. Ua tai while muina mai ai lo tau soifua. Mai le nāwa yaso o mawai se I aulia mai le nei tūlao le nei yaso o tātou whailuai ma o tātou mafutai. I le whaawawina pea o le au nanga si uwhanga o le tai whau. Ia, e le au noa lava se tāpua inga o se lotu e momori ai vi inga o le tua ma whaanaunga o le tangata ina ia alofangia le tua ma whaafafonga ina mai ia le tātou au ngani ia ma tūlanga lava tātou te si tia I pea lona vi inga. Ia ale me moni lava ia e whaafafonga mai pea maleanga le lei ma le alofa lo tātou atua I le langi I mea tātou te ole ma wala au atua I lona alofa. Ia, ai alo maia o le whaawawina fo I le nei o le unanga si ufanga o le tai fau. Ai mātou te le I o loa. Ia e ao na o tātou whio fōwhai. Mātou whaatalofa atu le nganga whaaloalo. Ia I vaenga o lo tātou atunu ui o na whaingatā ma o na paia ma o na mamalu. Le ngata I lea, ia o paia whaaletala le lei, au na tatofia le tua o paia o lau whainga luenga ma o lātou whaletua. Ia vatu sa mātou whaafitai ma sa mātou whaamalo e tusai o lau tau matawhai oi ma lau tau tuaina o tātou tangata e ala lea I le tau mawhalia I le upusoi fua whaaleanganga. Mo le tuai leanganga whaafitai a sa mātou whaamalo, whaafeiloa I foi. Ia ona o lau tau ngawhalea. Ia e tau ai o tau ma tūlanga o le whaaolo maau no noni manuia. Ia walawa anganga o lo tātou tunu o Samoa. Ina ia whaapaia ina pea mo lo tātou tua. Ia ma ia sauwhangai le ola e whaavavau e pe o nau tau ngālua ina. Whaatalofa tua ila ngang whaaloalo, talofa lava. Ia o pa ia whaalea tunu ia sa ma whaingatā o lo tātou tunu tofi o Samoa mai lava I o nao se ia pa ia o nei ui le whanauiti e whaatalofa tua ila ngang whaaloalo. Talofa lava. Ia, e le ngata I leo pa ia whaale malo, ia e whaafeiloa ia tuai I whaiwata tofi o lo tātou atunu e ala I sui whiwhilia ua tofi eina I tiu te whaale malo e au nai I o tātou tangata e whaafeiloa ia tuai le nganga whaaloalo, malo re ngā lulue, malo re whita, ia malo re folau. Am teina foi whi au mga luenga o le nei vai aso fau, ia ai le ngata I leo le mātau atu. O loo alo whaiva, ia le pāle mene le māloto to tasi o Samoa, ia mō lana whonutanga, ia wha le tausanga o leo wa amatalia, ia tātou whailoa I po e manu, I le anga le leo lo tātou te paau le langi, ia ma ia manuia pea o tau I le nei aso, I le alofa o lo tātou tua, ia mātou whailoa ia tulea, ia uo foi ma paanga, ma uo ma maia le siufonga o le tae o fau, ua mafuta mai le nei vaenga o le aso, ia mālore soifua manuia, mālore folau, mālore tau watai, I o tau whaiva e pe o na masania I le aso ma le aso, a o le whaatalofa ma le whaafeiloai, talofa lava. Ano maia, tātou proklame masani fo le nei o le saafi al whaioa, ia e pe o na au na atuai lau tau au na so e fuaina e tenane foi leo lo tai le soa le fionga le whaatonu o le nei o unanga, sunga le wao ia tui la epa, sua, whaafitai, li o sua, ia, ma le au nanga I le nei aso, whaai tūlao le a tātou mafuta atuai, ia whaafeiloa ia tuai loutou pa ia ma loutou mamalu. Ai, whaalau tele pea se whaafeiloa I, whaatalofa le au nanga I loutou pa ia Samoa,
e le pese o le atai nā tu mo utou. Wale
Ia, a tonu whaamaria ina fo I lau tau whaafongaanga. Ia I se musika le nā taulama ina ia I sina I ota e whanau tele ai le whaafeiloa ia tua lau tau wharuare siu whonga o le tai o fau. Ona e o le anganga maualunga I lau tau mafuta ma lau tau whaatasi mai. Ia o le whaatasi mai la o le sunga ia ta mauli. Ma lor soifua munia uso whaaftai tele lava ia I le mafuta mai whape foi sunga ia Esekia Lina Asi ia o Feopi Sewala ana to ala fulu ma lor lava le soifua munia o le tamaita ia Diana Puleyata Agnes Lee Ataua ia ma lor lava le soifua munia tolo o mwhaiona o mātou māwātu I luto whatasi mai le ngata o Facebook ia mala YouTube. Ia a o nisi fo I wale māua o tau suafa ia o lo o mwhaiona o tau māua mai le au nanga le Soft Radio USA le siu whafonga o le taia fau mō luto pa ia I le ni yaso. O le fo I laua mafuta mai le sunga ia whaupusa reti manu ia malo lava le soifua manuia. O le nei aso se fulu ma le ono Januari. O lo whengai e le nei atu nuu ma le whamana tuina foi o se tasi o toa o le tala le lei. O lo whengai e la ma le aso malo lo whale malo. O le whaife au o siali iuli. Pei whao na tau mawhai oto atu le teimi o mawai ia o le songa ia Martin Luther King o le waitau o le afe iwa se lauli masufulu na malosi ai tele ia le tula I mai o le nei ali ia e fisosani I ona foi tangata me se lava tangata uli sa taula mua I mea o le whailonga tangata. Taimile nā o le pepesi ma le waonga tā o le mea o le whailonga tangata I le nei atunu. O whaatasi a ia ma mea o kengi leanga. Sa whaia le ami o leanga o le ngā oi o le whasi tangata ia ona o le whaatawina o mai la au whaasaina I le nā vai tau. O siali iuri lane nei o le whaife au. Ia sa tau la muai I le tau whaa file muina o ia vevesi. E le ngata o ana ngā luenga mo tangata o lona lava nanu. Tangata uli. Ia ai na o lava fo ilona le fefe ma lona mae tau ave le suafa o le tua I le tau whaafile muina o le toa tūngale I le ni atunu. Ho ai lava I le ai le taulanga o le ni atunu. Capital City o le ni atunu I New York DC. Ia e peo le ave lao tala I le matautia fo I o ngā luenga le lei ma le fita o le nei fo I ali whaife au uli. Ea la ua mafuai ona toa maalia I le nā vai tau ma Yesu inga te tele. Mese lava I le whailonga lanu. Ia ma le whetau wai o kengi a tangata I nā ona pō. Waluar wala ia le tau mawhai fo I o le nei ali. Ia e ui lava fo I na upuia I le tūlafono. Ai le I mawhai I lava ona solo muli le anganga o le nei whaife au uli. Ina ia whaapapulaina ma tauatu le lofa o le atua I tangata ia e meise o le tala leia Yesu Keriso. Ia nā mawhaia I lava o na toa maalie nā o na pō. E ui lava I na whaingata. Ia ai o le maulava ia ma tala whaasolpito o ngā luenga le nei ali. O se mea e ofo ai. Nei lai le nei aso. Ia o lo whaamana tuina. Wa vea o se aso malo lo whaafeterali. Ia e le ngā lulue ai
ia matanga luenga le malo lo inalo le federal government malo lo mai ngā luenga ia se vangana i lam foi nisi o company leo ia e mese o we o lo lātou wa ia le soifua malo luina i le au nanga whafo mai io i lātou nai le mwhai lava o na malo lo ai o le lau te lenga lava o matanga luenga le malo ia o lo o iai le holiday le ni yaso aso sifuru ma le ono Januari ia po le asonga fualo na tolu o le masina o Januari tausanga te tasi fesuisu ia la fai numero aso ai pe wata auto lava i le tala whaasolo pito o le whaamuna tuina o le nei ali o Martin Luther King o le asolo asonga fualo na tolu o Januari i tausanga te tasi uma malo lo umai ngā luenga le malo ia e whaamuna tuina ai lo na sao ta ua tele ia mo le whaafile muina o le te o tangata ia i pūlenga koloni i nao na po ia i te nane fo o le malosi o le whailunga lanu ia ma le whai kengi lava o tangata ia e peo na e marama le i le uso ia tan misake i le talaanga o Martin Luther King maloso i fo munu i prana whaaftai le whaatasi mai ia o le tamaita ia Ala Brown Sina Vili ia maloso i fo munu ia o le nei la aso ia pe o tau toa mai fo'i ia ti munga loloto sa iai i le whai unga o le nawa i aso saulava i le aso to nai ma le aso sāna nafi alu ma le po atoa e le malolo le malingi o ti munga ia ua ma eu fo'i langa le lei o le tua i le nei aso ua toa malie le aise timu ia aina o le savili malulu ni oe mātango fie le mata o le la ua waaia masulu ia le whangai lele ia le foi la ua tau mou atu ia ona ua lalata mai foi tu la o le pong sa ma le pou liuli whawheiloa i atu ia whare pau i o sefa o papo ia le mawhita mai malolo so i fua manuia ia e peo se tala le nā o mena tutupu i le ni aso e ui aina o lo tatu iai pea i le vaitau whale tonu o matangi ma wha i te nani foi o ti munga malolonga ia ai ona o le nei awai tau o pi o masani ai tātou a mata mai ai la lo le vasa Pasifika ia o le a foi ai la vea i mo le nei i tu Amerika ia ona o le i tu wha Pasifika o le nei atunu le la e o mai foi ai i nei ia ti munga e pe ona tā ua mai foi i Pasifika e le ngata o lo tātou atunu ia o tātou uso motu o tua au iai ia o lo iai la foi ia vaenga o le lolo wā o le tau e pe o na tau maua atu foi ia le atunu o New Zealand le whenga iai ma le wha e pe o na lapta iai vai aso mawai ia le wha o hale ia ai manatu o to malie foi le nei a matanga o le nei vai aso tai au foi la ia ona toi foi le ngā luenga masani ia e pe ona malolo ai mai le ni aso ngao lungo awala tau le ai ni ta vale fewai ia ona o winga o aso malolo fapenei masalo ana le ai le lulu wao le tai ma le malulu io aso malolo ani fatumuri ai matafanga ia te nane fe o paka ia ai ele mawhai ona tino mai ia mea ia ona o lulu wao le tau le ni vaitemi ia whaatasi e male vai tau o le winter ia e le nei atunu o Amerika. A le ua whaasfu matasi minute te ainele tu lai wha ia tātu mori atu poa a pea ia nai pespesenga ia musika suififiloi ia mō loutou whita whaafongafonga. Ile
palelea o le malo na o wilo ai o se ie pae o lo o tau ane amata tu pale o eki praise wa fui matau tai o ni matai tu si ela o lo o tu si ai pa asati male numero pitu le a e alona winga ua pitu ai nei o pale mia Samoa ile nei paia ina fa asati ia manuia lo tula imai a o Yesu o le tai siri o ia na te tai mai fa asati ia manuia tula imai a o Yesu o le tai siri o ia na te tai mai Asati male numero pitu Fafa atua Ae ole atua Samoa Ti ole tasi Pa atua ile atua Samoa ua tasi E tofi mai le langi O na tai le pule ai lava se tasi Lanu pae ole a mi o tonu E tonu lana pa a masinonga Fola uma le pa atua Samoa E tau tai mai e Yehova Lanu mumu toto o Yesu Mangalo ai tatou Na sopolo ai le pasingo lumatua Totona pisara elu Fa asati ia manuia lo tula imai a o Yesu o le tai siri o ia na te tai mai fa asati ia manuia lo tula imai a o Yesu o le tai siri o ia na te tai mai a o Yesu o le tai siri o ia na te tai mai O le ua tula mai tanto temi tu sfun mo 5 minute tale tula lima. Ia atonu pi fa tutunga ta foi ele pati mai o tatu tanga tele ni temi ono mata mai foi. Ia pi o faisi vave ona amatatu ia le tatu sa fiel foi o le ni aso. E moni ai e pe ona fa amatala tu ia o le aso le ni o le aso malolo. Pe o le mafuanga foi le na ia ua malolo ai le tele o fe au manga luenga sa fe ngai ma ainga e tena ne foi o i matou ia le la foi la ua a e se manatu ia vave ona fe lo ia tu mo o tou le ni aso ia ai ia vave foi ona matou malolo ia wai le mai lo foi le pona nei ia ina ni to e mafa foi ti munga o le a palasi mai. Aua whawheiloa i mai ma whatasi mai a te mai tai a Luisa wha mausili ma lor soi fua manuia Luisa ia ai sa whaise papa ki o le Martin Luther King le ni aso a ia ma lor lava whaaftai o le ua momori mai le song requesta le uso ia John angi mai a se matangi ai foi ia punia lava John ia ua lelei momori e alo whaanga i si o father late Vito Mesake will be 85 yesterday and my son Johnny told fu mar fitu tausanga ia ua lelei o le a whapena ona whai tu ina tu se teimi pe a maua le peselea ia ai o tūlanga nai pe ua mawei foi ona o tātou wheiluai i le nei aso
le foi laua mafta mai a le uso ia Jerry mai Seattle ia malo so fo munu Jerry whaaftai le whaatasi mai o le maua atu lo usu le fono le tātou pale mene i le ni aso aso se fulu ma le fitu le ni Samoa Januari ia ia iare manatu sa totele le pa ia foi o lo tātou tunu o lo tau muri pe i tūlanga ia awa talu mai lava ia luma atu ai le whaia le pālota o inae pe ina alia i mai ei le suinga tele o lo tātou tunu sa le masani ai sa moa i le vaenga sa ia le manatu o tātou tangata i le nā vai tau ia i ono si o tātou tunu e lai titi e le ilava se te pena ina mai wha le mafau o tātou tangata i mea tau malo tūma oti wha te mkorasi sa masani a tātou i whainga malo wha Samoa malo na e pule li ima whai pule o fio anga te tasi na ile o langona na wha pena o na whai pule a e o i te ingo whainga malo pawana o le lio e te tau o na manino malama le i meo tula whono te ingo whainga malo e pe o si pumo mo olo na sa iai tali tonunga ma manatu o lo tātou tunu ai ina o saulava wha ma ite mai e nisi foi o lo tātou tunu usa langa ia ni tūlanga o mea wha le malo sa wha nunumi o na iai le te inga i whainga malo o mawai e peo inana a matai o na tō sina mawhauwhaunga o tangata o inana lia i mai ai le suinga tele ia maua matawina wa amata o na tau mawhai tangata e muri tai i mea ia e pe wala mai le tai au moe ai le po ia i le muri mea ia o ina fo ilana la langa ai la ngona mamanatu e pise i wa leva ona fifile mu o tātou tangata ina ua vaai atu ele ni mea fau mea ia o mea ua leva ona so ona tapale solo e tama ia sa whaapea i tātou walawa ia lako mea ia o mea whai mai fatino e pe o le tua i ngā tautua malo le nā sa tautua i o tātou tangata a tono o le temi fo ile nei le tau mawhai suinga ia a tono o le o se vainga le nā e mātau i nā tu i le mea o lo tupu nei e whainga tā ai o na suia langona ma manatu o nisi o na o manatu tuaia nā sa soifua mai ai e le ai o le alawa le mea whai mai ai o pauare mea o le whaatino tau whetuli tā mo e whaataunuu ai o lea laua matawina e le wa te lea le suinga o lo tātou tunu a whai e whaapeane o tātou langona ma o tātou manatu e tele ni mea whaalele lei ua suia ona o le teknolosi ai a tātou tūla ma o tātou tilo i le mele ua tupunei ona o tātou whaapeane lea se whaafetai la i le teknolosi. Whaafetai i le atua ona o le nei mea whainga luenga. O lea ua mawhai ona matala e se ai le afu lea. Sa puni tia ai lo tātou wa ai wha le mawhau. I mea iai tutupu mai i le loto i whale. O whainga malo o lo o iai lo tātou tunu. O le suinga tele le nā i le mātau i le nei vaitau. Tua to le whainga pālota le na mamai atu nei. E peo ina ua tupua i whai lo ta langona lea. Tupua e ai le langona. Le e fau le suinga le i tātou.
Pea na o ali i mawhaipule o matai, tangata mātutua, sa iaile manatu lea, e tau muli vaenga ia. A o le ala le mele ua tupu mai le vai taule ni. Wa ho o lava i le tupulanga. E le ngata la o tupulanga i lo tātua tunuu. Ia a o le isi vaenga tā ua o tupulanga sa moa whana nau i tunuu i fafo. Peila o tupulanga i nei Amerika. Le ai masisi na o i Samoa. Tu o iana i alo mawhanau na malanga mai nei o lantou a inga i no o migrate mai nei mātua. A mai ai male whanau tu salava po e na soifua maona i Samoa. Ia e mai a o la iti. Mai o lai pepe mea le soifua. Tai tolu, tai wha, tai lima, tausanga, ono. O tupulanga lana, se va aia ma le ofo. Whaalongo fo i ma le ofo i lātu talanoanga. E pi o lewa o lātu mātawina fo. E le i ele mele tupu i le atunu o lātu mātua. O na tau muli mai i fo i le ma lātou i le mea le moe mahala i ai lona tamā malona tina i aso uma i lunga o Facebook. Ele i o la i Samoa. Ele i tūlau ele i Samoa. Ai o loto mamanatu. O lea ua i Samoa i le temile nei. Ai sea, ina ua manino malama i le tau muli pea. I lunga o le upenga te whailangi. Ona mea o lo tupu mai lo tātou tunu. O suinga na. Lipi o tala noa mai e istamiti. Tala noa mai me whai i Samoa. E le aila se swinga e te ia tupu mai le swinga. E iai o na mafu anga te tele lama. E mafu anga te tele a tato manatu i ta inga wha malo wha temkarasi. E te tau aona o tato wha peane. E le i whai a fua lea me whai ngā ruenga o le teknolosi. Le upenga te whailangi, e ala i ngā ruenga o social media. E a vea ma me manino ai, e a vea ma me e to ulu e se ai una, sa puni tia ai le wa ai whaale mawhau o mata whaale mawhau o tātou tangata, mai tale tonunga tuai sai ai, a lewa manino. A vea ma me e masa e sai ai afu, tu lou lava le whaafwanga Samoa. Sa puni tia ai lo tātou wa ai whaare mawhau i mea ia. Na se manua i lava e tuai o na tonga fiti. Manu e whai eile upu fo ile e whai le tangata mai. E tau te tala ai fo mai. Maali lia ua uile mai. A ta oto e oti. A tipi fo i e oti. Se manu lava e whape nāsia tātou atunu umalana whai ngā maro. Ia. Le la ua ori mai le pese tārsanga ina le uso ia town. Ia le ngata e whamanuia ila so whanau o le ātoanga o le tolsu fumare fitu te usanga o siona atali. Ia a o siona tua a foi. Ia ile atoa o lona valus fumare lima te usanga pe ana whapeo lo soifua pea. Ia si mai lan whafonga town. Se matangi se momoli atua iyo elofane ila upele wale mafayelo ufatu ona tata lele wa omisia oe sawa wina matelo mfamwe moe tateta litonwele luwa fungania uioe so umma uoema utala umolelo fana u amatu
Tasiri minute te ainele tūlai lima. Ia, a tono whamriina le whinangalo tāne tu sai foi o le nei aso. Ia, ma le tāno sanga mai. Ia, ono whamanuianga wa soifua o e pele lo whinangalo. E toi whawhira in whatalo whātu le pa i o le atunu u le whita whafonga mai. I le ngante leo le tamai tae o lua tapu Bradford. I le whatasi mai i Las Vegas. Ia. E matango fia ia pe a tātou turi mta ia pea swinga. O lo o ali mai le taimi, ma le taimi o le soifuanga. Tātou tala noa fo i la i swinga o le tau e pe ona iai. E mai le se mea e whate iai tātou le anga e na tātou o le tele au i tātou mātutua, na soifua mai ai lo tātou tunu. Tātou te manino le iei la mamala malama, o le temi lolo wāle nei o le tau lo tātou tunu. Le fo iai, avea ia le nā tura o le fofuanga, o mea na whaie le atua. Ia tenane fo o fitaula inga o matangi malolosi. Mauai le nei vai tau o ti munga, a o tātou ola ma soifua mai lo tātou tunu. O lo o whaawau pea le vaenga e le ai lava se malosi e mawhai o na ia solo i esea. E ia tau sanga e langi le lei ma toa malie, ma lua i le tau. Ai o le tau masani ai o le amatanga o le tau sanga e mese lava ia i tātou le Pasifika. E le faula ia i tātou ia vaenga o le natura. Ma le fofuanga o mea na whaia i le tua. Po ngā whia lava la tātou te malanga ma o tātou a ngā iai i aso le soifua. Ia o mea ia tātou te wheta ia i pewe o na iai le nivai tau i le amatanga o le tausanga. I le whia ngai e o i tātou ma le lofa o le atua. E whaali mai i le mamana o ana ngā luenga sili ese na whai. O isia swinga o mea o le soifuanga. Pe fo i la o na taltala noa atu. Ia i swinga ia na wa matawina. I le nau o tātou tangata. E fia maua ni tala o mea tutupu mai lo tātou malo. E ui ala i suinga te tele ia. Ai o loo ia le
se vaenga fo i lea e whetina ia i ei langona ma manatu. E pei u whaalole mga ai ma faufaunga i le nei vai tau pe ai se alava ua wha umi i whapea ona whetosoa ina wha pautolo aloi se i tulou lava le whaafonga anga Samoa. Ia le whetule ia inga o manatu ia e le whainga malo lo tātou tunu. Ai a tātou mawhawhau ai. E ia mafu anga o mea tutupu. E pia o le upo le pese a le nei e kalesia. E le tutupu fua mea whapea. Upo whai ala tātou tunu. E le whalala fua ulu o la au. E ala lava o na whalala. O na uangi le savili ma le matangi. A umi lao na whetule ia i whapea. E iei fwoi laro na mafuanga. A tātou tilo atu la ilo tātou atu nuu i ana tū ma nanga nuu e masani ai. O nao tātou whapea ani lea. Ua le manongi Samoa le mea le ui ai. Leanga fwoi e le ai se vai panoa lama o le fuafuaina e le atua o le anga nuu Samoa. E iai ni tūlanga whapea. Ua umi o na whetosoa i whapea nei. O na iai leo langona whapea. E ta ilo ia te oe malo whina ngalo. A o lo manatu. E le ai o matua i pāsi ma mau. Male wha, male matu wha alo alo. Matu e māsani ai le anga nuu Samoa. E oi. Tūlanga na. A sui ngā ia. E le o se isi lea. Wa ai e tauau ngā ina ai. Ia le te konolosi malana tāla inga i o tātou tangata. Wo o lava i tangata mātutua lava. Wo tātou whaitawina o tātou matutausi. Melena tupu mai ni Samoa le vai aso mawai. E whainga tāona o tātou taritonuina. Ia se tangata ua ulia e lona soifua ni tausanga whapea. Ai ali mai ai ni winga whapea. E whainga tā. Ai e peia ona o tātou maua langona ma manatu. E le ai lava se me tupu fua. E au noa masona mafu anga te tau. Te lea tangata e whaiti oina, lea mea na tupu i le vai aso mawai. E lea iti fo i upu o lo whaiti o ai tangata. A ngai i le na whaatino ina, le tūlanga o le mea na tupu. Ai tele fo i mānoa noa i lantou, o lo o fia ma lango i le mea na tupu. A o me e fau i la tātou whaalongo, ono swinga wai ei nei ona pō. E te taua iala ona o tātou tāpena pena, i o tātou langona ma o tātou manatu. E mo i a tātou te tei, i le whaalongo atu i ni mea o tutupu. E mafua na tutupu mea i ono mea o sui, o i swinga. Ia, ai te taua ona lava tāpena fo i tātou. I ni tali whaale mawhauwhau i te tau ona o tātou mawhauwhauina. E fua i mea o tutupu. Ina ia awane i te ingo fia i la tātou whalongo. Awane i te ingo fia i o tātou langona ma o tātou manatu. Ua mawhata mai ta me tai a ana kose. Se tasi fo i o uo mamai ma pa anga nene o unanga. E whawhelo i atua i le nganga whaalolo. Whawhatai ana e tu sai fo i o le whelo i mai. Ia ai o le nganga whawhatai le atua.
Ia ona o le soifua tu mau le soifua manuia ina ia o maua foi so mātou malosi e whaaua pea le unanga. O vaenga la ia e te taua o na o tātou toa mali e pea. Aua ne I whaanati ina ni o tātou langona e te taua o na o tātou mawhawhau toa ia manino la tātou wa ai I me tutupu. Ia e fua iai so tātou taofi. Fua iai so tātou manatu. Ina ne I o tātou nati. Ia pe tātou te whaatinoina ia ngā le taalonga fo I leo le kirikiti. Le tā ua whapea o le pao mauso. Ia e mo ia e tua le leile me o le pao mauso. Ai o lona I tū leanga o le tamarana o le pao mauso. Ia e ia tūlanga e whaamasi e sia ai le oso lea. Pe a le tapasa le leile oso lea. Ai o swinga fo. E te lea swinga e manu ai le loto o le tangata. E manu ala ma fau marangona o isi tangata. Ai o se mea maa lie isi tangata. Fuala I le mea na tupu I le mai aso mamai. Tono se taimio na wha lautele lea ma a ngai lo loto I ai se manatu o le tātou au unanga. Ai o swinga whapea e pe ia o na avatu se vaivinga. E manu ai ma whaina ai le loto o se isi. Ai o se me matua I ata ne ai le isi. Fia whataupati ususu la ngona o le isi tangata. Ai avea ma me matua I atu ngalua ia le isi. Popole, le fia, eita. Ia, ona o tūlanga whapena o loo tātou iai le soifuanga. E whete na iai la ngona. O le fia, ma le whanonoa. E le mawhai au na o tātou tō whaatasia nā la ngona. Wa o mana tuai la mātou family night sa whai. Ioi. O le a o le tau fia le whaali o tūlanga whapea. O tūlou a le o whaingalunga pa ia le atua. O te tautala I le mea moni na tupu. E iei whese sea inga na tutupu le teime o le whono. E whese sea inga nei le vāo. O nisi fo I o au na le tua. E mātou te le I loa lava le mafuanga. Ai ina ua lau mai ia le siva a se tasi fo I o pūlenga le mātou o le mātou whono. Ia, mana tua fo I avea le whaaloalo I le whaifi autoi ina po lona whare tua e sau noa. Ia o lau mai nei la le siva le pūlenga lea. Ia o le whare tua la o le tina o le pūlenga na sau noa. E mātou te leilo ala. O mana vāvao le misa I whafu. Ai la amai loa siva. Sau maloi mata. O se me sili o na mātou whate iai. O le tangata o lai siva a lai tangi. Koe kāngia. Ia no ta mino ia leo ta itai, lo ta pausisi no ta ai uri mai. Ma o ta whapeifo. Masalo ai o longo mai si whare tua se isi o lona ainga o maliu pea. E pe wa avea ma ia le tūlanga lea ma mea wa tala noa ai le family night o le whono sa whai. Ai manino ane. Sa whai le misa I whafu. Whai le kaunga upu I whafu. Ia laua kolore siva.
O le tu uala lo I mata na I pe tua yo. A ua sau e whaali ali mai. O te le mai loa o fiu e tau wha matala. Po le ale mafuanga o le saula vai siva. Le anga e whainga tātele ia I tātou na tō whaatasi mea ia. Io e. O le fia ma le ita pe whanonoa. Ai tau mwhai whapaleni. Io le a fulana. Siva ane kangi. Ia na siva whaale mwhomua mai alea. Ai pe ua whaate ia ma pe e whapena se waainga na waai ai. E whapena foi la se tau fua atu I meolo tutupule te mile nei. O nisi o tangata o loo. Iai ma whaalongo I whaalavlawe tutupu whapea. Ma tawina o le nei whaomi ona tū lei whapea ia whaalou le manga whapea le alunga o le wholaunga alo tātua o tunu umalana whainga malo. E whanua noa ais. Te talo ina ia aua ni tutupu ni pewhea I le lumanai. Ai o le ata mai la o le mea le na tupu I le vai asofau. A tonu la o le ua tātou wa ai atua. Wa amata o na peye mātangatanga mai loka o whaitutoa. Sa loka mawai ia langona ia. O lona winga. E iei nisi mea o le atutupu I le lumanai. Wa ainga wha le mawhau iai. Le anga ia upu e whetau I tonu I tua inga tūlanga ia. O le mea na tupu, e toi tupu. Ai whai mai fo inisi o upu ma whaamuanga ngana alo tātua tunu. E whio lolo mua I lona lua. A mata mai ai le lua whema le tasi. I le amatanga o le tausanga I uia o ina o ua. Whano isi masina e tolu. A mata o le tausanga. A ina ua le palota I le masina lo na wha o le tausanga. A mata mai ai ina o na whetau whawai le mai ma le mangaro. E uia ina ua o tātou tilo atu. Ua mangalo lava ia e tūlanga o whetule ia inga ia. Wa mata o na tau manino mai. A olo ia whaana nafuna. E a tangia mai ai. E le ilo pola se te mi umai. Saulava. Se ia o mai le a matanga o le netusanga. Ai tutupuro mei. I la ona wa ai wha le mawhawhawati. E matua wha manu alia alo tonisi. Ita, le fia iai. Ai, e whaima me fia, whaima me atais, e le whaingo fia ia mea. Le anga e le mai loa po fia e malo. Ai o le wa ai atu la I nisi fo I o tali tonunga, ma muanga ngana e pe ona masani ai tātou. E tua leanga le meo le ata. E tua leanga le meo le ata. E le iloa ala po whea whai iai whetu le ia inga o langona ma manatu. E te tau aona o tātou tā pena iai suinga ia. Tau aona le leila tātou tilo, ma le tātou mantawino o suinga ia. Awane tu mole ina e pasi whapea ia mea ia. Le anga a tātou wa ai le isi tu o le whaalawe na tupu. O tangata e ata mamai tele le whawhawina o ni awala e whaaleanga ina inisi. Ata mamai tele. E mawhai o na o whapeani. O tangata e maua ia tikeri mo le meo le fatu o le mea leanga.
Ia e mo le tū fo i la lea le isi tū o ne whanawilape. A tātou tilo ia i tala anga o mena tutupu mai tangata ia o le ua o tātou maua i le tātou whalongo. Ele whaingo fie foi. Ele whaingo fie foi. Ele ngata o mea o lo ola nei. Ia a o mea ua lewa o na ave sea nganga o le tua saia. E mawhai ona o tātou tala noa ma o tātou ma ai wha le mawhau. I ni tū wha i la mutu o e ali mai se temi o le lumanai. E te tau ana o tātou tā pena i e mosu inga ia. Lewa mafta mai a sunga ia pate le pele tasi oe salafai. Ia, e le ngata i lea o le sunga ia nau whale tolu. E whawheiloa ia tua i lea nganga whaaloalo. Ma lor so i fua manuia. Ia whapefo i leu so ia Paul Sminko. Ia i loutou whaatasi mai. Ma futa mai fo ia leu so ia Al Nath. Ia ma lona fo i. Ia o le fo i mātou te nei manisi nā fo i toa. Ia o loutou a ingari. Ia e whaftai le whaatasi mai. O le ua lusu minute te ainei le tūlai lima. Ia, si mani whaafonga. Mātou fo i se isi pese lea. Ia to vai fo ia le tātou tartanuanga ni vai ngole aso. All right, stop, collaborate and listen. Ice is back with a brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights, and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Dance, rush a speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly, when I play a dope melody. Anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit the bulls out, the kid don't play. And if there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. Desmond has a barrel in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond's sister Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. He left on a boat just to follow a dream he had to find. You can't hold a man when he follows a dream that's on his mind. I see a boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to I can say, boat on the river, it's sailing away down to the ocean. Where to I can say. Desmond takes a trolley to a jewelry store, buys a 20-karat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. Ice, baby. In a couple of years, they have built their home, sweet home. Ice, baby. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening
mean she's still singing with the band. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. I waited for him such a very long time. Don't know what for, but I should have known when he left on that boat. We no more. I see a boat on the river. It's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. Boat on the river. It's sailing away down to the ocean. Where to? I can't say. Ia, o whawhiwhianga na e mori atu. A wale whanofongofia ina o whina ngalo foi o le paia ma le mamalu o le tātou tunu. I le whenga iei ma tiute ma whaiva o le ni aso. Ai ma lo le soi fua manuia nisi fo o le tātou tunu o whato a ma futa mai. I le tātou porkalame o le sa afi o le whai oa i le ni aso. O unanga le siufongo le tai o fau, moli atu pea, po ngā whea lava e iai, ia e tu alanga pea le o unanga le siufongo le tai o fau, se i longo i lau tauwhi tā whaafonga, ia ni tūlanga fo i tātou te mawhawhau atili e pea, po e le malu o lo maota ma le lawa, ia o lo wharewhai ngā luenga, ia pea whai foi o e lunga o le ala, fe malanga inga i le ni aso ia atonu e ngā foi ia au nanga si fongo le tai fo ia e fa mata e faingo fiai ia le fenga ia ma fainga malanga a o ia la fa pena i lungo le ala ma le fa tutenga o le sa ia o le fautuanga lava ina ia tau siusi pe tu la fono o mai la fatu la fonoina e malanga i lungo lea mga ala malenga mga ala ia ele lea le panu i fo ni fa la tupu ia o lo i tonu ai mai la sa fatu ngaina a ia a popuina le tua lo to so i fu i lungo le ala i fa tau tengo fe malanga inga ile ni yaso la tau fo o lo i tonu o malu o fale, la o matua tausi, tina mata mama tutua, ia e te nane fo i la tau lo o fai le fatu a inga tausi, ia le atina enga o whanau, i le vainga, ia ma le whenga iei matiu te fai whale ainga. Ia manuia, ia o tau tiu te o lo whenga iei, se kuka manongi o le afi, ia e whaatali ai la tau lo ngā lulue. Le ua la lafo mai le atate o le pong saima le pauri uli le nei ai o lang picha o lo mātou ngā lulue atuai. Ia le manatua e mā lo foi ia fuafuanga sa whenga iei mai la tau sa whe mārangai. A o whenga iei foi ma le aso mā lo i le nei atunu. Aso mā lo e pe o na tala noa atuai le temi o mawai. O le whaamana tuina o le lailoa ma le whita o se tasi foi o whaiwhi au o uli o se alii o Pastor Martin Luther King i le tau mawhaina o le te eina o le whailonga lanu ia e peo na iai le vai tau o le awhi se lau di masifulu i le ni atunu ia o le asola sa whenga iei le ni atunu ma le federal holiday ia e malo lo ai ngā luenga au ma le malo whawhete rally tai au fo ila ia on
tui fo i leo se vai whaingaruenga. Ia ai usua i le tae o wangaruenga. Ai mo nei la vaso, ma lo ngā rurue, ma lo le tau atai, ia ma lo fo i le whenga iei mo le aso ma lo lo. Ma fita mai ia nisi fo i o le tātou o tunuu, fai to anga William Soloi, ia le ngata i leo leo mau atu, ia pele tasi oe sa la fai, ia o lona sua fatau pou, tā punu uanga vale. Ia a fai e moni lea, ia ma lo soi fo munia chief, ia ua mātango whina wā fo le swinga i le ni, o pea o na tala no atu, o swinga ua i tātou i le ni vai tau. Le isi swinga mātango whina lena mori mau mai le sunga i a RNF, to a fo i ese malo tātou o tunu o sa fai aso malo lo i ai, le vai tau aso fia o le fai unga o le lātou sanga, ke le simasi, ia i tenane fo i o le audi ai o le tau sanga fau. Swinga lai pe o na matawina i le li poti mai a le uso i a RNF. O le fiu e tau su eni car rentals. Fiu e tau su eni car rentals. O le matau atu lai ei. E lei ua toe fo i a le feo wa i o tātou tangata. I le mea sa ia i le telo tausanga umamai. O le isi le nā swinga i o tātou atunuu. O pisinisi whapea. E le pe o nisi tausanga ua mau tele atutua. I sa tele aina na i o tātou tangata o a inga e malanga atu Samoa. Ia alea ia se ta amale le ainga. Ia e whaalalaru a au ile au le tele whaatua ile pasi. Ai wadwa la fo i suinga al soifuanga. O atu ia company ta amale ia car rentals ilo tātou tunu. Ia ui alai na whaale tele. Au lea au o mtua tele ine yaso. Au lea lai li potia mai e RNF. O fiu e tau so eni car rentals. O le swinga la leo waiei. Mai le lua po le tolu tau sanga umawai. Talu ona lockdown le lalolangi ona COVID-19. Le ala o tue whaatupula ia ine yaso. A manatu la i mea o loo. Ala langa mai ai le tu te te. O lo te te i ngā luenga whaia le malo. A wae mau le teimi tātou te whaingoa ina i o le tua ngai. Ai a manatu ama o tātou whaamasino ina o lātou wanga o lo whaatino ina yaso. E le o le pifoto a tau manongi a ngai mai le fono i le ni tau sanga. Ai o tātou i loa lava swinga o le tuai ngā ngai lea. Ioi. Lea la ua tupu mai la le tūlanga le temile ni. E fai mai ona o le pisa mai lava i le valele. Lau le vale lea e fai le malo. Lau le se o whainga whaamai ua whaatautai ai e le whaatuatua i le atua sa mo utasi wa tūlai mai whaatautai le sa wholau olo tātou malo i le nei vai tau. E atangia mai ai le vaai mau lalo i a fo i au auna a le atua ua whai mataitai o le malo i nei aso. Ia ona fasa i lama le i le vaalele. Ia ai o atu la tangata ia e la lau le vaalelea. Ilo ne maua ne tangata vaalelea ia e taulangi nei ma la lau nei. E le ai e le ni whea ngainga ia na e te tau i ni tangata e whaapea mai a la tau o la tau apapoto mai loa e whai mea. E leo ni whea ngainga ia e te tau na whai mani company vaalele e ni tangata e whai ma fau ma whai tikeri, ma whai PhD. Le anga e na manino lele. E le pāsia lea i tu ai ngā vaalele, na o nei le mea mamau, lisi mai ai.
E watu e whela ua ia i le pa ia ma le mamalu o lo tātou tunu. E lei pāsia mai ia o se vaalele o no whela ua i nai ni tangata soifua e iai le ola ma le soifua na whai le tua. O le vaalele e pauale tūlanga o me whela ua iai. O loa o manufasi ia mafua o whatoanga. Ai ei manisi me la uai o ua mea o mea faufale to inga mea whapena. Haole nei ai ala langa mai. Lea la ua whailava. Umalale ala langa whapena. Ai whapea mai. Ua makwai kaunga ka kele wa lele ua iei ni waita. Ale ua maa ua ili temile ni. O pase se na o ai isi sa moe whaikirisi masima. E kolu se lau ka la, ongo se lau ka la ele round trip. O se taunga tā la lea. E taunga tā lea. Ile maa tau mai ele HRPP, po o le itu e te e le whainga malo. Ele eise pase se wa pēr no ta mawai laso. Ono se lau tā la ele round trip. Valu se lau tā la. Ele tio fo i la whai mai a Elnef. Ua matua i fiu e so any car rentals, e whiwa i ai. Whaatumulia le atunu u il wai tau o aso fia. Swinga na. Le pe tātou ti talatala noa i swinga. Fōringa mai o se mana onga o lo whenangalo i ai, talenga ia mano, le ngang whaalolo i lauto whasu fōina, ona o le nei tau sanga fau. E manatua i e momoli atuna i o olo whaanga i le tautua whaauau a le si ufongo le tae fau. Whapea sa moa i tawhai fia, mana i o ainga mau o peleina i le pese a le uso i a whaua ngali tupunu o le nu. Ua maria le papa i ngala ngala, wha mole mole e moli atuaina i o olo whaanga whaafte tele. Ua le lei, o le a whapea nao na whai mano e tusai o le talo sanga. Ia. A tonu ua ori mai le pese lea. Pea whai ua. Ia. Mori atu le ngang whaftai mano. Tu sai o alofaanga ma mo ngā alofa fōi. Whamanuianga wale au nanga si ufongo le tai au fau. Ai o nisi fōi o wōma a inga pele le finangalo le fionga ia mano Paulo Fano. Ia. Pesera nei o le atai nātu. Ia mamole atu ia lo whaanga o mano Paulo Fano mo outou umalawa. Ia whatasi ai ma whamanuianga wani o unanga. Si mai ran whaifonga.
Se manu e whano atu I le loloto o le anga sala Whawhetai Yesu e I lau ulelea o tatra te tele Tono o le pesere nana e whinangalo i ai mano. Nā ua mori mori atu. Ia wala fwoi alo whaanga e pe o na whinangalo i ai. Sifuru ma le ono minute o na tāne o le tūlai ono. Ai toi whawhilo im whatalo whātu i nisi fwoi o lo tātu o tunu o ili whatasi mai. Whawhilo i atua i le ngang whaaloalo le tuma i tai o ana whina lui. Ia. Whawhtai tele fwoi ai whina ngalo. E pi on whaasoa mai. E winga i a tātou whetu whainga. O la ngona ma manatu tātou te. Ma whawhawa atili ai pēa i lo tātou tunu. E te nane o swinga o lo ia i le ni vai tau. Ia me se fwoi lātou o lo o fia pēa e whaalongolongo mai na o musika. Ia i lo tau anganga fia tu sai o musika e pe ona awina to wala to whaafonga anga. O whaafiro ia tu fwoi i nei company o lo o langolango ina le nei wha moe moe ma le au nanga si ufonga le tai fau e whatalo whaatuai le ngang whaaloalo i le performance or so sale o le whaleta ambale ia
o lo o le Iowa i California, ia le ngata i lea o le Paradise Supermarket and Store, o le Crystal Rooms and Port, e whawhewhiloi fōi le ngang whaanloalo le J&H Retail Sewing, i whapewhoi a le whaloloa o le sunga ia Junior Poasa, ia e le ngata i lea o le whawhewhiloi mo le whatalo whātu i le whitalanga ia mta whā rātami whatirua, ia ma le wharitua ia sari whatirua, ma le au nanga a le First Financial Security, ia o nai company ia o lo o sponsorina, ia le au nanga al siufongo le tai o fau, e whawhewhiloi ia tuai i le ngang whaaloalo i le nei vaenga, o le whaawawina pea o le au nanga al siufongo le tai o fau, mo le pa ia o le tātua tunuu, i le taape mo le sala lawai ia tunu ese o le lalolangi o lo o tau a fifio mo sa ili maloai i le neivai tau le tausanga. E whawhewhilo e te fwoi i le whatasmai orally seve, ia e whapea fwoi ia le tōwhene a talapeili tano whatano whalapa malo le soifua manuia. Toe sifuru mal tolu minute o na tālea o le tūlae 5. O le tūlae ono. A tato iei pelai i inga ma le mawhauwhau atuanga i swinga e pe o nei ei le nei vaitau. O le awa ma ua foi i whaamaumaunga ma le talitonunga a nisi foi o Minsta o le tato whainga malo. Le whato a atoa le se fulu ma le fitu masina. Talu o na tūlai mai, le vaenga wha upwhai o le whatuatua i le tua sa moa uatasi. E ta ia na tātou whainga malo i le ni vai tau, o lona paia inga se fulu ma le fitu. A wai pei o lo ia iare manatu o tangata ua atoa le lua, e lua tausanga isi. A e whaitau mai isi ua toru tausanga. A o le whaitaunga lava ia i la tau o lo i tonu o le li o lea. Ua whatoa se fulu ma le fitu masina, talu o na tūlai mai. E whapea whatoa ma whai o na o i tonu i le whainga malo i o fisa o lo se ei nei o le malo. I le masina o iulai i le tausanga i lua whelua se fulu ma le tasi. Talu o na umar whatautonga ia a perila ina umae al whainga palo te tele a le tunu. Wha le masina o whitau whawai i le temi o whaamasinonga. I le ai o se anganga loto maulalo po se anganga whaaloalo i le te tai o li tūtite. E na te talia ina ai lona whaia ina popo malona to i lalo mātanga e le whainga palota. O le sia vaenga e pe alalanga mai pea sapora sa le tūlea. E whapea e lātou te whaita wina ai, leo whainga o tangata o le atunu. Sa palota i le ita pipi. E tau ave mai ala e o lātou languna, le manu malo le ita pipi. Ia lātou fo i whaamaunga. A tonu e sao. Ai wani ngalu. Upo le atunu. E sao ai le ao. A wā a manatu ia i le pālota ao tātou tangata. O le anoa ia po le iwa se fulu 5% o pālota alo tātou atunu. E pālota ai ona o ni tō tino tau ainga. E pālota ai ona o ni whainga wō. Ia e le ngataila. O le pālota i no ua whaamuriaina le loto ma le manatu. I tupe tau mafa sa whaatawina ai le pālota. O le waia tuala i le
whaatinoina e lo tātou tunu o lana whainga palota. E whaapito au ngawha se manatu i le langona o le tangata to tase aia malana palota. E pe o le winga le nā o le manatu. E palota ona o le tōtino tau ainga. E palota ona o se maafutanga whaale wō. Ia mareisi la vaenga siliona lei siliona matanga. Ina ua whaatawina lou tangata e le tupe male mea ai. Ioe. Lea lai wha au popo whaatasi mai ai e sapora zale ale i tū te te. E whaapea e te le mamau le manu malo le HRPP. E fua i le whaitawina o pālota a sui ta tasi o le HRPP na o i le whainga pālota. A o le tūla e le saoi. Leanga foi o whainga pālota umana ma whainu mera umana na pālota i tangata e le o manu malo i le whainga pālota. O se whainu mera to ilalo. Tu sa po le ale sili mamao e fia afe mafe leanga sa langolangoina li tuto ilalo. E le mawhai awae o le ae manino i le tātou mātau atu iai i wha maumaunga. E tasi le tu malo ai tō tolu pe tō whāsui sa hau. O lona winga. Tō whā versus tō tasi. A tu whaatasi la pānota le tō whāle nā ale vāenga wha upwhai o lo tō ilalo. I le mālo la wha. Leanga e le mwhai on wha penal le whaitawina o le pālota. E whaitaua pālota le tangata e tō tasi. Ai leanga o le wano nofo ma wha au pōpo whaatasi. I pālota le tō tōru pe tō wha pe tō lima. I le tu mālo. Ona wha pea i le o la tō manatu. E fua i le langolanguino. Ane anga o resi nātua i ngā langolango. E langolango ona o le matai o le nu, o le saa o le nu. Ka kou o umai. Ia tēnā ne fo ona tali tonunga le a mio tonu o whaia pēr o tātou tangata i Samoa ma o tātou nu. Auangi pāloka esesesi. Pāloka umai le sui o rangu ule ape. Ia pe o wha maro sia i nā le loto fua te ifo o le tangata. E wha au ngāle le iailo na mawhau. Mai a talia ai le musumusunga le nganga pa ia o le atua. I lana wha atununga. E whai ai lana pālota i le me manatu ia iai. Ioe. Le isi le nā se o le wha tinoina ma le whaangalue ina e la tātou atunu o le meo le pālota. A o le tū sili o na mātanga o lo iai ina. O le whaatawina o le pālota. Po whea lai te whea whioa i ma e whamali wa iai. I le lalolangi nei ma le soifuanga nei. A whailawa oe sa whapena o na whai e lau whai pule o lo tūla i maile te milene. Te tau ao na e matua i maasi asi le nā mea. Le anga e te whea lua i fua. A o oe o le tangata ua whaatau i le aietasi. O oe o le tangata ua whaatawina lau tō wha ma lau whautautanga i le tupe a le palangi. Tawala ona i eini swinga i se isi whainga pālota o le lumanai. A whai aua o tātou whatinoina malo whatem karasi e le i masani e lo tātou whainga malo. Ma o tātou tangata. E te tawala ona o tātou. Tau mawhai tātou te whatai tai ma o tātou muri tai. E whainga whaavai o malo whatem karasi. I le lalulangi nei. Ona iai lea o se tau le leia
i tangata o le a palotaina o lātou sui whaipule. Whapea a. E lei o le ala ua i loa e o tātou tangata whaile mea o le palota. Ua malama i ai inga ma whainga whaavae o le mea o le palota. O na e whea lua i ale ma le fia a e le ai. Ua o le koe whaavalivalea whaakaua u se kupe, se furu la, po se lua se furu la. O le iei le tātou song request, le tamaita ia ana kose, ia, vi i o sa taua, mo le tuai no whaanga i si o nausa i a losa vauriko alo foe, i Melipone, o lo whaira na dialysis, mo le lei, ana o le a whapena o na whai, ma afta mai nunu sua, whape foi nisi foi o le atunu o ma afta mai, ia e whawhei loa ia tua i le nganga whaaloalo. Ia o nei vaenga na e te tawao na o tātou manino ma o tātou malama le le iai. Ia i suinga o ni aso. Peila o na whaalia mai le sunga ia Elnef. Ia lea foi vaenga e manino ai. Le whaatupula ia o le nau o tātou tangata e toi foi. Se toi tu vai ai lau ele o le atunu na soi fuai. A venai whanau fau topulanga fau o le atunu na whanau ese ma le atunu. Se pai lau ele o le atunu e pele i loto o mātua. Ia e lenga teilea o le lo lofia tu o le atunu e muri au loa e le fia fei loai i tama whanau o le atunu. Ua si tia mawalunga i le ngō le tātou atunu i e lātou tau mwhainga i tau sinionga i ta alonga whaavao malo i le vai tau a mawai. O se vainga le leile nā ma se mawhau atu iai. Ia, o le ase o tātou tālia nei. Li potia whale tupe tūtu tonu o lo tātou atunu. I se tala o le tupe, ia na mawhai o na o tātou maua. Ia vai tau o aso fia. Le wha amatala mai le uso ia Elnef. Le fiu i kauso inka rento se whewai. Ia. Le wori o mai le pese, ia pe on tal sangaina to fine ia ana kose. Ia. A whai whafonga mai, ia te maita ia losa vauriko ala foe, ia o le vi le nei o si o tau whioanga, e mori atua ia no whaanga mwha whananga o si o uso ia ana kose, e tu sai fo i o tong fitinga i maota ngase i le nei temi. Si mara whafonga.
Ia, masalo ua toa maari fo i whianga iai o tamaita i alosa, vao liko alo foe. Ia ma tongwhitinga fo i nei taimi, ia ina ua pai atu wha mawhana whananga ma alo whaanga sio na uso ia ana kose. Ia ma vi inga fo i o sio la fioanga e le motu tele o sala whai. Whatis mai a moe pae pae, whawhilo e toi le nganga wha alo ma lo whaftai e le mafta mai. O le ufa minute te ainele tu lai ono. O nei company nei o pisinisi lava alo matama whanau o lo tātou tunu. Ua ma e fo i la lātou tawivi, ia ma le langa fo i mea le lei. Tau tuai lo tātou tunu i le netala whātai o LA, California i Sautenei. Le nā ua whatuina ai se tasi fo i o whale o loa Samoa i le ai o West Lincoln Avenue. O le whale o loa ua tā ua o le Paradise Supermarket and Store. Ano anuai o loa Samoa e te maua ai. Fili ai o langona mau manatu. Whaatonu le iai ia lo fina ngalu. Ia pe a whai e te manao mia ni tō e teu le iai o fōringa. Ia pe a e anga i ni wala ulia, sauninga tā ua loa e maua maise wala ulia. Ia po o e te whaiki whinga i le lotu. Ia i nei o na po. I tu pāo tina mata maitai. E te maua i nā le anoa i lava o loa me tau lima. Teu ai ia tātou tina. I oe ona ua tūlanga ese foi le angi o le savili i nei aso. Ia pe o tele vave mai ele matua i o tātou fōringa. A o i lai le Paradise and Store. I oe Paradise Market and Store. E te maua umai le au nanga. A le fionga ia nea tui vōri. Ia mea tau lima i teu wha matanga o fia i o whafonga. Le ngata lea o se pule tasi e pa o le iai lo fika. Motu le iai ia le ta oto le mai o le saiso o lo tino. E te maua uma i le matanga o fia i o loa tau lima i le pisinisi lea mal company whale o loa a le Paradise Supermarket and Store. Le ngata whainai lea o la e mo le tupawali o la whale i so se tu ai ngā lanu, so se tu ai ngā so i fo i o loo teu winai i le poto tātou tangata whau mea tau lima i nei ona pō. Maua umai tu i le tūna nā o la eima mea tau lima. I renga teilea, ia o so se vaenga lava e ngā o sia ai tau mawha. E le umwhai lava o na tino mai i le wha moe foi o le tamaitai pule. Ia ai leo toi mamau, ia o na mawai leo tau mawha ua uma o na whaavela. Ai te maua umai le whale o loa ia le temele nei, vaenga umai mo mia awara ngā o sia ina o tau mawha. Tau mawha o fua o wha ele leanga, ia i teinane o tau mawha tu apa, ma le tele o vaenga e ngā osi ai tau mawha. Ia, ma tau mawha tu aisa. Siliane la i le Paradise Supermarket and Store. Ia i le address le nā o le tolu tasi West Lincoln Avenue i le Ayo Anaheim i le State of California i le numera iwalua walu o tasi le zip code. Ia, po le walawane i le fionga ia le atu iwa o rii Crystal aso au i le telefoni fitu tasi wha 553 walu 550 o le au nanga leo le whale o loa o le Paradise Supermarket i te tala mai le asonga fua ta punia i le fiafio le asfareile asonga fua i le asfareile aso i o whaaturangaina mo le au nanga le Paradise Supermarket and Store. Le ngata fo i lai lea ia oro iai ia
le au nanga le nā ne fionga ia Crystal, le atuiwa Crystal aso au, ia mō i lātou ua tau matuaina lo lātou soifua, ta māma tina mātutua, i lātou o li taia mai ngā luenga, ia o lo tausia le lei, e le fionga ia le atuiwa o li i ona fale ia, fale lei fale te tele, tausia ai le au seniors, ia po i lātou o li taia mai ngā luenga, sa fita ia i teimi o le marosi, ma le talu fau o le soifua. E la wo mai na pula rangoto le soifua i nei aso, ia o lo o vaia ma tausia le lei, e le fionga ia le atui vōri, i ona maota ia, fale whaapitoa mo i lātou o mātutua. Ia, o tau sa ilia la, ia se no fuanga le lei, e tausia ai o tātou matua tausi, a walavane i ai se māsalonga, ua ia le atui vōri, i le sila fia le lei, ia e na te whaamaria i nai, mana onga o tātou matua tausi Samoa. O le telefoni, fitu tasifā, 553, valu 5 fitu o, e te wheiloa i ai i te maitai pule, le atu iwa o alii, Crystal aso au, ia mō ni whaatara nuanga, ia ma tūlanga e pe o na iai, ia le au unanga le nā, i le Crystal Room and Board, e tausi ai, ma tua tausi po tangata mātutua, i le ngata whailea, o nisi o vaenga i te mana o mia, ia e fia whaatawina, a wā le tausi e ino a inga i mea tau mafa, ia po ni vaenga fo i tau sā ili ai, ia la ei, ia ma mea tau lima, a wā le tau tawina fo i o li tūpāo te maitai. O le whare sui o tā ua o le J&H Retail Sewing, ia o lo whaatautaia ma pūlea e le te maitai, ia Jolene Asia. Ia o le whale ofu mō la ma lava i so se tu ainga. Ma waipo le tasi wa umana sui, saiso o te maitai mātutua, se i hao o lava i teine la haiti. I whapena fo i ofutino a loa, mō li tu pāwalii, ia ma i e whaitanga. E tele ia me taurima e mauai, ia e ho fo i ula fala, tinu masala mō li tu pāwalii. Ia e whapena fo i ula sisi, ula pua, ma so se vaenga lava o mea taurima. Ia e te maua uma i le whare o loa, ma le whare susui, ua o le J&H Retail Sewing. O le telefoni line te whapso ta ia elita mai ta ia Jolene Asia, o le tolu tasi o, tolu iwa, tolu valu 5 wha. Toi whaafonga mai, telefoni te wala awane ai, pe a whai o fia suina, ia soula ei, e te nane whai o ni tōninga, au talavou, au kirikiti, ia ma tūlanga o whaalavilavi o ainga, mana wane ia Jolene, i le numelo le telefoni tolu tasi o, tolu fitu, tolu iwa, tolu valu 5 wha. Ia, o ina lava i le marketi le nā, e te maua i fōi, se tasi fōi au nanga o le whare o lo Samoa, o le sunga ia tuna poasa, ia ma le whare o lo Samoa le nā, anoa i tau mafa i te maua ai, tau mafa wa uma o na whaavela, ia te nane fōi o tau mafa e si atoa, ia te maua ai i nā, maua ai so se kuka whelanu lanuai, manongi ese, whaari futalo, talo ua uma o na whaavai ma tao le lei, mawai palu sami, o whaausi talo, whaausi esi, o keke puaa, o masisaina, o German pan, pani popo, ia, maua foi o lotu apa, pilikaki ma e leni so se tu ainga, o sopukeli, o wahu, ia, e te maua i foi, ma le oka ia, mātanga o fie le lei. Mana o mia la ia vaenga, ia a fiwane i le whale o loa o le sunga ia junior poasa i le aile nā o Carson, ia e te maua le le iai vaenga uma e whaamaria i nai lo fina ngalo. Ia, a whai ua
Nyaili se manatu fo i lea e toe va ai le lei i se ta vale le lei mo le ainga i le nei vai tau o le tausanga ia ai se ai te whaatuai ai. Ai le whaaso tai maa siasi ane i le company ta vale na o le performance oro seio. O se whane ta vale so soani tele mo tātou tangata. Mise lava e le amana ia ma e le popole i le sunga fo i le lipule. Ia po le alawa le tua ngā tūlanga o iai credit so tātou. E le whaamawhaina le vaenga i le manato o le sunga le lipule o le company o le performance o roseio. Tusa lava po le ale le anga o credits. Ia paulava le vaenga tapa mai iai ia le sunga ia aiki manda ia o se itu ainga source of income o lo o ia te oi. La lava se vaenga tupe ma se alanga tupe o lo o maua i lau seleni. Pau lava le nā o le vaenga e fe silingi ai o e le sunga i le pule o le performance o roseo. Tino ta vale le lei ato toa ia le ia se poli a fai o fale tono o tato credits ia tiro nei loa ma mafau fau ane ia i le performance o roseo ia o le aio o Wiria i California ia i lona tua tosi tasi lima fa o East Wiria Boulevard Wiria, California 90601 ia le tua tosi o le falita vale lea. Toi whaafonga mai o le address tasi lima fa o East Wiria, California iwa o ono o tasi. Ia po le wala awane le sunga ia aiki manda i le telefoni o le ofisa 502 ono iwa lua ono iwa lima ono iwa o telefoni o le ofisa 502 ono iwa lima ono iwa selau. Ia po le cell phone le sunga ia aiki i le numero o le iwa ono tolulua ono lima ono tasi. Ia o fale o loa ia no la whaalau i loa ina atu o lo lango mai. Ia e mātango fia ia vaenga fo i o tau mawhalo iai. Whaavela ina le lei se tūlanga le lei maua lunga lo na au nanga. O ia la e tele ai fo ina alu lunga ia pasene o mai le pipisi o lo tatu o tunu. Tele ala ina po ia ai o tatu tangata anu ia i mai le pipisi o lo toto mau o lunga a whaina o whatungao ia o le suka ia e te tauala o na awane ngalo te tauana tūtūsi na whangu asia i lo fale i lo maota po lo lawa o le asia le nei malona o ngā i lito i tau whaamatalaina ua loa foio no tau whaafonga mai o mātou tātā longo atu pea i lea vaenga ia ai tu atu pea le ai o finangalo le leia lo tātou tau siusi ma tātou wha pele i lo tātou lava ola ia malo lava soifua maloloina ia whatau nei lo sau whangu asia se vai e tau mawhai ia awa lo manuia whaasolo anga i le lumanai a whea mana o mea sau whangu asia e te fia tau mawhai ia walau mai walau ane le tamaita ia soli ulale ia ele nui mela o le telefoni 502 tolu fitu o no lua toi whaafonga mai telefoni o le whatua ia soli e te walau ane ai mo se asia o le 502 tolu fitu o no lua ai wane ngalo e te tau ao na whaawasenga le leile a matanga o le tausanga ma fuafuanga whai a whai au o tango tātele le life insurance o lo e iai ia o le a mātou te tātā longo atu la fo
i le First Financial Security ma lana fo'i whato whala inga e ese fo'i lo tau whaafonga mai ia a sa mātou fo'i mātau iai o le life insurance ia malalantou living benefits e mawhai ai lava ona e whaonga ina lau se leni o lo o whawhai ngā luenga ina le company insurance lea a o e soi fua pea o le tūlanga ese ai fo'i lea au nanga a wai pia ona sila fia o le tele au company insurance i nei ona po ia i le mawhai ona e toi whaonga ina vai ngā tupe o lo o anga iai ia se vanga nā lava wa o mai tātou mai le sofuanga nei ia ona whaile i e o se fuanga e o lo soi fua pia o le ainga ia e teinane fo i le o lo o a vea mau beneficiary ia tūlanga e pe ona i e au tupe a o le First Financial Security la ia mwhai au na e toi tāru sangaina a mai se vaenga o au se eleni ia se i e whaonga ina nei te me whata se lama la tu cash value ia mo whaano me la me whaafua sei so swani mo le teime o le pe a whai ua le toi tele se tupe e maua mai ia i le ni vai tau pe a whai ua e li taia mai ngā luenga sa whenga iai le tele o te sanga. Ia, mawhai fwoi o na insuai ma tangata o lo maua i mai tu mau po mai le pipisi. Mai e pe o na silo fia uma ia o le ngase o le sela, whatu ngao, ia o ngase o le fatu, to to mau o lunga, ia marisuka e pe o na masani ai o tātou tangata. Ia e mawhai lao na insuai i la tau o lo maua i ngase ia. Mo nisi la wha mtalanga au ili e te mara malama le iai. Ia, wala wane le whare tue a se ri whatilua i le numela 5 o tolu lua valu whaono whaiva. Whare tue a se ri whatilua i le telefoni 5 o tolu lua valu whaono whaiva. Ia, mo ni whataltan noanga ia awala fo'i ia sau insua le leilava mo le amatanga o le nitu sanga. Ia, o nei kampanina, ia manai pisinisi o lo o lango malosi mai pea i le au nanga si ufonga o le tae o fau o mawhai ai lava o na o tātou wheiluai ia mawhatasi e ala ia na porkalame masani i le aso ma le aso. Nisi o whaalinga e fia whangaina, ia, a mise lava i arpa ia ma le maa walunga o le atunu i le nei vaenga o LA, ia, ma nisi wha o stete o lo o taulanata mai, ia mātou wō ma paanga o lo whaafonga mai ai, ia o lo whatawina nei ia mātou tickets a le community ua tā ua o le atoa o Samoa, USA. O le sa ili ngā seileni, ia, a wala fo i le fia whaamau pupoina o sa tātou mea lofa tau tupe, ia, e mori nātu, ia, mōre malanga mai al tātou au laka pita i tō fitu, le manu sa Samoa Sevens, ia, i le masina fau o Februari i lona whaai unga. Le la o le ase ina, ia le Pinko Raffle, ia, le wha moe lea o le atoa o Samoa USA i le aso se furu ma le tasi o Februari i le Brothers Spa ia o le awhai e fwoi masina lui lai titi ia e whaafei loa e fwoi nei a inga ma wō asi mai lea vai tau ia e malanga mai e le tātou au laka pio le taito fitu ia ma se i nā le Pinko Raffle lea e pe o na mātou whaololo ma au tuai lou milusia ma lou au foai ia ina ia o tātou maua se leni le lei ia e fia mori nātu mo alo ma whanau o le atunu ia o loo avea masui o le tātou atunu e sa ilia se ingo se aile lei mo lo tātou atunu i taam le sanga ia o le lakapita i tō fitu i le nei vai tau o le tau sanga ia o le atom fai fo i le si ufonga le tai au fau e whaalau i loa atu le pou
ia i le seʻiina o lea faamoemoe ina ia mafai lava ona manino lelei ia le atunuu i lea vaega o le faamoemoe le iso matou manatu matou te tuuina seseleni o ia vaega tupe ia ma le afu paia o le fitā ma le ʻaofoaʻi o lo tatou atunuu i sa matou tuualaga atu o le a seseleni te foaʻi mai ia e lē tauina aina o le atoa o Samoa o le community atoa tatou Samoa o le a faaleu ia o le tatou fesoasoani lena i le malaga mai o le tatou au taalo ia ua foʻi taaloga mo lea masina fou e olioli mai ia o nai faaliga na ia manai folofolaga ia e pei ona oo mai lenei taimi faatasi ai la ma lenei ia a o faafogafoga mai ia sui auai uma o le atoa o Samoa USA Inc. Ia e whaamanatu atu le tātou fono i le tūlai 5 i le aso lua se furu ma le lua o le masina le nei o Januari ia i lo tātou no fuanga masani o a tātou fontanga ia ma awane ngalu ia whaia ua taulia sau pepa o le tātou whaamoemoe lea ia i le leia le tu mai lo i tonu ia ina ia awane to tele se ngā luenga muri ai a le laulau a fono e to e whaavasenga ia me uma sui taitasi ma sui le stala uma o le atoa o Samoa USA o le tātou fono i la so lua se fono ma le lua o Januari i tūlai 5 i le tātou no fuanga fono e masani ai ia tala soifua ia le anga le leima le lofo o le tātou tua o le a tātou whetapa iai i lona anga le lei le aso tupoina o le ua lua se fono ma le ono minute te ainele tūlai ono ia o le ato wā foi se pese ia ua la foi lautou whaafonga mai.
o i le oti afi pepela pepela mai nei loto le au mai tino le alo fasalilo le afaina le alofa Ioi. O vivi inga lava o si o tātou atunu. Pe e toe tutupu mai i manatu i mea sa o tātou whewhai ma o tātou matau i ei le tātou tilo i teimi o mawai. Te leani langona e toe tutongo mai o mawhauwhaunga i mea sa mawhaiona o tātou whewhai ai. Vivi inga nā o si o tātou taulanga i a pia. Ia. Pe ona maua mai le pesele nā. Ia le whale tifanga fo i leo polo sa iai nai tau ese i nā ona po. Le tivoli. Ia moni le leia le pese. E whale kifanga. E whale siva. E whale fosu. Ona o le tātou atunu uai. Sa onge. I no fuanga e whaatino ai a vaenga umai le nāwai tau. A tonu o loo tau whai maali e fo ilo nātina e ngai nā tūlanga. Ai pio i nāla wai le tivori. Ia sa tele na tapu vai tasi umai ai. Ia le anu fo i o tātou tangata i me whai. O siva a e kalesia. Ino ta whaalonga e whai fo ina. Me se au tifanga. Se panu uia la i teimi o sisi ngā fua. Ui e au mai i le make kuai le kaukulei o leinga e. Ia. Mana tua i aso nai. Ia tau le puru. Kamo Clint Eastwood. Ia o toi tutupu manaya langona. Ia ona o pesenga. Vi inga. Ia. E le mawhai au na ngalo ia i tātou na aso. Ai o le ua te le titi nei le awha o le ono, i le awhiawhi le nei tu o le larolangi o lo mātou tau tua i nai lo tau paia ma lo tau mamalu. Ia, a o nisi fo o le atunu o mawhata mai le nei taimi whaftai tele el. Ia, o le ua o toi manatua se uso ia tawa i tā vita. Talo fai. Ia, ua msia fo i seri. Ai alofa telefo ia tu iai eol pe a tau wheilo i pea. Ai e wha wheilo e tu whatas mai o isa maeli sa le vi. O lo o mawhita mai le ni taimi. Ia, malo whaftai. Io e moni leia. O le ingoa ale na o lo alalanga i pea. I la tau o lo langulanguina. Ia le fo i tamali. O lo la tau tai sili. Ia. Fai pea lo la tau fia. Ai whaftai mo le wheilo i mai. Ia e tainane fo i o le whinangalo i pea ona whaalia i sa maeli. Tai lava. Lo tātou iai pea i manatu sa afi o le tātou porkalame o le sa afi le whai oa. Tātou tilo atu le tele o suinga i ne ona pou. Ia mai tala noa na mai taimi panga noa. O le vainga whaale mawhau o lo vaai iai. O le a tele foi nisi suinga fou tātou te maua i le neto sanga. Le wali ali mai lava. A mata mai ai le lato sanga. Le tuu maua laloina. O le paia ma le maua lunga o tū maanga la tātou anganu. Wa le o toe iai lava se vata puia o iloa. A tonu ai mawhai ona o tātou maua i le vano no foai i te tonu o whainganu lava ia. Ai one mea monia.
ua te lē se suinga fo I ua iai. Laa mai loa la I tai e ave iai le tātou whaamua, e ave iai le tātou whaaloalo, tātou te aia lunga iai. Tangata ua tā ia, ua tātou whaalupe whaapea o tai o le whainga malo o lo tātou tunu. Nā le tūlanga lea ua o tātou wa aia tu iai. E pe e fōringa mai e leo ia Iakopo ai tino ia Esau. E leo to iai se mamalu a toa o la tātou whasamoa o lo iai. Ai o tangata ia sa ave iai la tātou whaamua. Sa ave alunga iai o tātou manatu o le whaaloalo. Whatasi ai lama o tātou langona. E te tau o na amata mea mai I lātou. I le tau usi, I le tūtū mau, ma mai whata inga le lei ia I tātou tangata nuu. O mea e sangata pu e pea le mamalu o tū maanga la tātou anga nuu. Ma lea tunu pele o Samoa. Aia la tātou tiltilo atu e ina Yesu. Ua amata mea I lātou. I whaata ita inga silio na leanga. E tusai ma lātou tū, ma lātou wanga o lo whaatino ina Yesu. Muria ia whaise tala I mea ia e tutupu mai. Ai o le isia vaenga e pia ngalo ia I tātou. O to tonu o mafutanga, ma li o whaavaenga whaupwhai. E pei o le tilo atu I le li o le vaenga sa iai lo tātou manatu, ua mei anga I le isi tu o le mauta fono lo tātou tunu. O lātou e ngai a le whainga malo o tūla I mai I te milene. Sa iai a le manatu. O matai longa, o matai tāua, ma o matai o nisi o suafa ma o lulunga o lo tātou tunu. O lo I te tonu o I le li o lea. E te tau waila, o na soa lau pule, e pei o fōringa mai o le sao whainga, a le vāno no fuai, o suafa tapa au, ma suafa tūla toa, I le vāto o to'o, I le vā no nofuai, o ta mālii, whailaunga o le atunu. E pi wa vea pūlenga whaamalo mai whafu. E pi wa tai wha poro kikia ia whapena, le vāno nofuai, o ta mālii, whailaunga o lo tātou atunu. E pei o tūlanga le nai le mātau atu iai. O lona winga lai le I mea o lo tutupu I le li o lea. E pei e ave le whaaloalo o no tūlanga tofi o vaenga whaupwhai. A ua whaata e lunga. Le vā whialo loai. O no tūlanga ia whaaleanga nu. E se ei le iai, ma sa ausi le iai, ia le osi o singa o le wha alo wha matai o le atunu. Tūlanga nai pe o na mafuai o na tāua. E pe o le vāno no fuai o Isa ako marana whanau lena. Sila fia le tala. I le poro kiki le anga na whai le a vāo a Iakopo. A Isako.
Lea na mafua ai. O na ngangana mai le toi ina i upuna. O lou tino e pe o le tino o Esau. Esau le leo, o le leo o Iakopo. A tatou tilo atu le li o lea. Pia o la i se wha alo moni wha sa moina. Ai o le wha alo le na, ua pū lea wha politiki. Ua sau waile matai le tau aloa. Ki e ilungo makai masuafa tau aloa o le atunu. Aluatu ai ma le suafa vai pou o le atunu. Ia ui ai no ua manu malo mai i whainga wha la tua, whainga wha i mamango, ona o le amio tono o le whainga o paluta. Ia e le piwa. I te tonu ai o whainga anu e ia tu la whale o la toa ma ta whaioi ma la tau whatu ai ngā tausi. O le amaka ingo whongo ma sao whaingo a whioanga. La toa e mua langona le leo. Au i lai sao whainga vaenga wha uwhai. E pe o wha pena. E te tau foi o lisi le sona le tau ao no i ei vaenga wha uwhai. Ne iaso. Te tau ao na tilo a nga i suafa matai o lo i tutonu o le vaenga wha uwhai. O na fili mai ele i nao tofi. E ui ala o na o le li o vaenga wha uwhai o malo wha temkorasi. A o lea ai filo ia ma le wha mamaluina o tūlanga aloa ia o le wha Samoa. Na ilo le amai o suafa vai pou ma suafa pito vau. Ia o rengi ua a kukura i mai lea ma sai e i mai e peo e la tau e tū vau ina fono. Ia ma me wha pena a o le sao wha i tūla toa i lunga o le sao wha inga i tutono se vaenga wha upwhai. Tau le ai se a wanoa e momoli mai ai le tō wha ta mali ia ono tūlanga wha pea. O tau mi ai. Ia ona tai loa lea. Ia e raka kai le lopo fea e sauai le whasino manga. O le ae lu ngala lo iai tele iai twa matalanga lea tunu. Tūlanga la nae popole ai. E pi o le a avea le mawalunga ma le malosi o taita inga wha malo o aso nei. Ma mea e soli pala ai. Ia tūlanga no nofo wa uma ona ta oto wha vai papa o lo tātou anga nu uma tātou wha Samoa. A mā tau atu la iei le temile nei. E se a wa le ma whai ei matai filifilia ma suafa mawalulunga i le vāno nofo ai o matai o le atunu. O na whai se wha matalanga i vai makai, suafa vai makai whapea. Tūlanga fo i o tō whinga, ia, e tainane fo i o le wha tūlangana o suafa o matai o le tātua tunu o loi. Ia nā e silo fia, e le toi tau, e langa e tau tala fo e amaleawa e ele manatu e aro sa iai e le paitele iai na tātou sa awhia le whaiua. Ai a whaafofonga mai ai la tau e mālama lama mamanino le lei i nai sa a whinga le tātou porkalame. Eo le nā. Piu a vea ai a whainga malo whaanu ese.
Ma mea o le a sori pala ia, le whaavai papa o le tānga nu o man tā Samoa. Tūlanga fo e peo na tā ua i pa ia ua fola i le ala. E te nane fo i o lunga o le penga te whailangi ma whaasana launga ar Facebook. Whanua noa iai. O ngafa mawalu lunga o no tātu o tunu. Ngafa iai. E a fi tu tonu o le whaatūlangana o pa ia o lo tātu o tunu na maua mai o no whaia mausunga. A ta mali o lo tātu o tunu i te meo mawai. E ta uia i tu tonu o le alawa le na mafuai o na whaai ngoa le tātu porkalame o le alawa lima o pa ia o le tātu o tunu o Samoa. O usunga o whaia o whalaninga o whiangainga o mawainga matofinga. A manatu fo i la i le mea na tupu i le vai aso na te atu nei. Ia, wale o mai loa le leia po fia o ta oto o iai. Ia le moni ma le sao o le mea na tupu. A wae pi o loo fe la fwa ia le moni ma le moni. I manatu o tangata o loo lango ina i tu e lua. O loo whapea mai e lango ina le vaenga o loo te tee i le whainga malo. Ua kōre kōkō. Ua whakea ngai ka mai ka ianga tupu ai le whanau lawe. Ia whapea mai fo i le isi tu o loo o i lantou o loo lango ina ia le whainga malo o loo tu lai mai i le nevai tau. E le moni ia mea. E le mawhai o na whono tō tasi na o le awhio anga lea. O na se ia a. O na se ia poto ia ai mai. O lo latu whaiwanga whaiwha solo lea mai ana mua. O lantou e whengai mamata upo o ngaonga e tausia le malai whono lea. Tonu o sila fia. E le o mai loa la po feo ta o tonu i ele mea lea. Ai a manatu la i le sauwai o le amatanga o Samoa i le paia ma le mamalu o mea na tuu whaasolo mai au ngā tupulanga e na amataina mea ia. E moni a e pei e whaalei longa le lei ni tūlanga e manino ai e tupunga mai ni mea sao si osi le lei ai ni malienga i lona tapenanga umamai. Ai a tilo atu ei. O mafua anga onga ma le aonga na tutupu ai nā mea. Le o tātou sapi ai aso nei i pa ia mamalu. Awa ana iai ni whaale tonu o mea nā sa tutupu ana mua. Manue le whaongaina mataulangiina pea i taimi e whaatino ai le anga nuu ma le whasamoa. Awa au tātou tilo ia i suafa ma tūlanga o mea ue i asoni. Sole. Waka alo i kangaka. Wa hofi i ai winga leanga ma le lemi ngao le porkiki leanga kangaka. Le aua i ua ina se ei mai i lantou wa tau aveina ia suafa. E mafua mai porkiki leanga. Au le ae mau tala atu ia i lo mātou nofo mawatu. O le whaatino ino mea ia. E vai luaina manatu malangona o ainga.
ia ele fia whaonga ina telefo ia tala. Ina se ia a maia pea ni wha mauninga. Ie o loo li poina ma tausia pa ia ma mamalu ia o le atunu. Ore ma tautia nao mea. Ai a manatua ia i mea na tutupu e fua i tūlanga tofi o le de o matanga luenga me whaurulunga lo tātua tunu. No wawai atu le iei pe tau iaini na i fōringa e sao o isi wha matalanga. Le ana ma fua o na ave sei nai nisi o tamali o le atunu. Mai matanga luenga sa whaurulu iai. Ona o mea sa tau pule pule leanga. E whaatino i mea sa wha maumawina ai, ngafa ma mea sina ainga. Le sa whaatino i aini mana onga leanga, o e sa vea ma minista o le nā vai tau. Ai la lafi mai ei tua, nisi foi o sifi e pengi puru makau mai kua e leoa mea ia. Mai ua ina whai eini fuafuanga leanga, ia ma whaatonga whalea ai. Ia au nanga ia fo i tamali o le tunu. Ai ina ua toe liuli walo le tō wha ma toe fitu na e muni au. Le ua toe wala awina na i tamali ina whaate eina wha malo sia ina vai tau. E pe o sea wha le ho o whaitionga i lunga o le upenga te whailang. Matanga. Ole matua matanga. E pele mamamae i suafa o le to tele o nisi tangata. E suafa ia. Le ua whai whaatonga whalea e tangata o la whau ma le mi ngau. Wā i tui whaavai popo ma whaavai papa o le atunu. I mea sina ainga. Ore matua i tui a. Whaangaoi o na whai. I ta televia whaalongolongo. E maniti o ta tino pe a whaamatala e tangata. O loo mātou mafuta i nei whaamatalanga o me e tupu Samoa. Ai mise a i lātou o loo pale mai la whaatonga whalea i sua whaia. Ia e le wai tele i eila ta whaalongo leanga e te tau ao na le leila ta tilo i ai ma o te whaatalitali. Whaalongo pea. Po le feo ta autotonu ai le sa au nei mea. Ai ona o mea ua umau na tutupu. E mafu ai ona si se sa afia la tātou porkalame. Talo whai leanga nu. Wa vea lava le se e tofi maulunga o le atunu una ave i ai le wha moenga o tangata o le a tai tonu. O le a whai le matau i le atua e pe ona tauto ai matu le lima i lunga le tuspa ia. Ia le au nanga sa whatino i ona pōlo la tūtula i mai. Aina matua foli tua i le lima sa i lunga le tuspa ia. A ua whai le whau a lunga ma le mi ngao le loto a sosi vale o le tangata. Fia pa iai i mea maululunga i le te tau no o iai. E matau tia ia mea. Le sau le whamutalanga. Silingia e ofisa o leo. E te mana ori te wha auru sau tangi.
o le tali e le ai. A la langa mai e langolangoina le tali lea. A le tangata lea. Ua whaaviivi le whaaviivi e a tili e ona valea. A wā o winga i o le tangata valea. E wha maliu liu ai ma wha tino au ai le savali. Ona o loo wha vi e tangata vali lea. Ia o le tangata la e sili o nā ali ai le valea. O le tangata le a vi inga. Ia ona saule o le tali e le ai. Ona wha apea ai lea o le au vali lea ia e vi ia le tangata valea. E se le loto wha maa ngalo ma le ali mai e o le kerisiano moni o le neito e ina. Talo whai. Tai wha awhetai. E ngalo ia ti ngā ma le maasiasi na wha tino ai e ia tina ia winga wha apea. A ua wha maa ngalo lava e le iso na manatu e ave le wha masinonga. Ia wha fofonga mai. Au tau manatu e mea na tutupu mua. Ma mea ia e le i mamaua na tutupu at. E te le la male a fianga o lo lafi mai e tua. Le vale lea tau te vivi ina. E oe. A manino ni aso. E toi tu lai mai ai le susunga i le papali i oane tamai le langi. I le tofi wa toi tofia i ai. Aia ona ole a uru fale se anganga kerisiano i le foi tamali. Are me monia. Leanga ole a meo tonu o le atua e te tau o na ali. O le mea tonu e fina ngalo i le atua e te tau o na faali. E le te tau o na faalilo ina. E le o se tau i masui la pe a faatino e papali. I oane tamai le langi. Le ai. A faapena ina o na fai e ioane. E papali i oane. Olo nā lofa le nā i le tua. Malana meo tonu. Ina ia faaliali ilunga. O le la mepa ua mui titi le vavae mai nao na po. Talo sia i le anganga o le atua. Talo sia fo i le loto fuati eifo o papali i oani. E na te usita ia ai le musumusunga le anganga o le atua. E tu i lunga le la mepa lea. Awane tu ua i lalo i le tu ngā la mepa. A ia tu uloa la i lunga. Ina ia whaapupula mai. I le a ai le malama o mea e fina ngalo i le atua. O mea na ta pena i le pongisa. E le ministao whaamsinonga na i naso. Whaatasi ai masui o le PSC na whaamawai. Ai se i malama tili mai ei foila. Po o ai le sifiolo i tua o mea ia. O inala, tātou te manino aila, i le ali mai, o mea whaatong whalea. O na moni ai lo leo tala ia e la wasa solo ai kanga kai i ngai mai la fioanga lea. Tulo wa le fioanga. E moni fo ia lo o wheiloa i ma tala noa ma whaalongolongo i a la tūtala. Ia lota langona fo ile sei ta fiofi lai titi. E malia i le whaalongolongo upo lo fai mai taimi o tala noanga. Ai le tosina tele e o tamanatu. Paua ia o me te tau no ta vaai ai. O mea ia o whaamaunia. Na iai pine whaamau. Lea e peo na mafu e ona te ia o whaamalolo e se ia. Sia li o papali. Me moni la mena.
A tusai la mo le fina ngalo o le foi au na le atunu. Lea o le atoi foi e whaatino na whaiwai pe o na iai momo. Ia usita ia la le. E le whaatono ina fo le tau whai le li. A o le fina ngalo le tua malona mala mai te tau na whaapupula. Ona se i loa ai lea, po whea lea meo tonu lea, e tau te tala so o ai tangata ia. O lea meo tonu, o lea meo tonu, o lea meo tonu. Ai pe a foi fōringa o tai e whaapea mai, ma ara langa so mai tangata, o tofi uma, o tai uma, e mai lea tua. Ioi. Si o tatou mātou tūla, po whea la o le a whai ai. O nā liali mai ai lea, o le moni, o mea i e tala noa ai tangata o le a whioanga i e mātou te mafutai nei. Ta te musu ta te so ona tele a i ai e whaaleo i a mea. Le anga o isi fui kaimi e mawhiawhia i le lau wasau i ka ngaka vāngi o le whaafonga anga na tunu. Ai a manatu i suawhaia a e le ai o usunga. A tangata mawalulunga o le atunu o tupu matamali o le atunu. Na usungafa i alo ma whanau anisi foi e mawalulunga i o lato foi whaasino manga. Le mawai suawhaia. E le i titila, le olo palaina o whaia, ai mese o le alama lima o paia o lo tātua tunu. I le whaalina o le tuina nau, o le fia pule, ma le isu ina te tele. O le aula wasai e o la mai i ona poni. Ia. O le whaiala a mai e ne fina ngalo fo i o la tātou atunuu. Ia a o le a tāla le peselea. Ia e se i kopela la o whaikau i ko fina ngalo. Ia e fuafo i se manatu i se taimi o mua o le tātou purkalame. Se manatu whafonga le kako peselea. Ele le kuluko, ai le anga le pe
fale tua Dali lang telefoni O aku le fia tala no atu Fai loto aluolo anko Le te iwa masalo salo Fia fa amautu o se tono Petawi ai nane ile lotu Tati eti ela ta avale Ta sa vali vali ile malu Ole afi afi Ole ne yolanga Ua felanda sa solo Ile sa wale pili Malana fa sa olo Waui mai au mata E fa amata mata oe Telele au mata uli Pe koni cowboy Tali lau telefoni O aku le fia tala no atu Pai piloto aluolo ango Le te iua masalo salo Fia fa amautu o se tono Fetawi ai nane ile lotu Tati eti elau ta vale Ta sa vale vale ile mano Tali lau telefoni O aku le fia tala no atu Pai piloto aluolo ango Le te iua masalo salo Fia fa amautu o se tono Fetawi ai nane ile lotu Tati eti elau ta vale Ta sa vale vale ile mano Ole afi afi Ia, o le ua ono minute te nei le tūlai fitu, whenga i e pēr ma le tātou porkalame o le saafi le whai oa, i lona vaenga muli muli le nei. E whaftai atu i pa ia fwoi o le tātou o mafuta i o tō whenangalo e pē o na whaalia. Le si vaenga tāua le pē o na whaalia i sa maeli. Ia wae e moni le leia, e ile vai taimi o le tausanga na mawai atu. Na matua i tūla i mai a le whaino mera o tangata maali liu ona o le lepu le aina o loto i le awa malosi. Ia i se tūlanga fo i lea sa popole atu iai o ne piwa. Whaisi tele wawe lai titi o le alu o tangata maali liu o no whala velawe. Mafua mai le inu ngā awa. Ia le lai pi mātau atu. Ia atau noa ua maua umai e le komiti fo i o le ama malosi. Ia i tenane fo i o le matanga luenga o lo latou o lo fito i tonu i aia le wawa ingo ia vaenga. Ia tūlanga ia e peo na iai awa malosi le whatanga ina. Ia pasene o latou malolosi. Ia e whatawina e o tātou tangata. E matango fietele ia le whasoa mai sa maili, matango fiele vaenga. Tonu la o se tala whawhiawhia loto le vaenga ia. O na o le tangata na vai ua le mawhai ona ia pule ina lona mawhauwhau. Ia ua whaavare wale ai i le o na le whaatua uia. Ia o le nai mawhua una tutupu whaarulabe. Ia pe o le nā ua maua atu ia wa avesea ia ava malolosi na sa so na whai e kampani na mai seina. Se vaenga mātango whielea. Ia, ne whailai alalanga mai nisi suafa e pe o na ia ili newa. Ia o se talafoi nae mātou te maua atu i nei. Ai ona o tūlanga ia e pe ona mātawina i mea moni na a mai tala mai lo tātou tunu. I le mafuanga le mafua ona wha malolo ia seli o papali. Ia le vāo na umana tupu le nā mea ia e whaalanga i loa ia le nofo le nā sa whatinoina i le suafa whamuina. Ia vai atu la ia i le tausinga o pa ia fo i o lea suafa tele o lea tunu.
E toi mawhawhawa iai. Pa ia pe ona tala noa ina i le taimi o mamai. Ua pe fōringa ua whaatalonga i vai ona whai e tangata i ni aso. Ia, o le mātau atu fo ila iai. A wā a ilo totoa ia. Ia ngafa fo i o e sa whaatupuina le whaalawe i le taitai o le vaenga te e pe ona iai le vai aso mawai. Tangata o le ainga lea. Ai pe o lo vai lua ina. Lo latu lango. Ia ona o mea tutupu. A fuala iai. E se lea i le whaingofie. E le whaingofie i tangata e whaapele ma manu i a lātou mesina. Ne ta whili sa noa i o ni tangata ese. Ne ala ua whai lava. Ne ua papai ai le mui o mea na tutupu. Ia ono o tātou mana malama ma sila fia i lautou mātauina o mea tutupu. Ia le loto ita o le mea o le tamaitai. E le tāo fia lava. Fatu a whaawasenga muri ai upu a ua o mauna tupu se mea. O le tala fo i la tangata o le ainga o lo male nuu o lo mātui nei. O le mafua angale o le malanga a wā e moni o le tā ua o i nei ai mātua e Amerika e malanga atua i le mawhine. Ia e whapea le whaamatalang. O se tasi o na uso. O lo tūra i mai e lango le mea le ua mafua i nei o na se e mai le suafa o lo i nei la fio anga i le nei teimi. Pila e vai lua ina i nā manatu o le ainga. Ia, ua ngata ia i nā upu. Le angai whaai te fo i la tātou o nanga nei e so na pai mea ia. Aia au tātou manatu natu ai me tutupu whapea. Se le whaingofie i langona e o mai au tātou tangata Samoa. E o mai ai tātou Samoa manatu ia. O le tangata ese e anga i mea sina lo tātou ainga. Le te tau au na whai i eise ngā luenga. O la ngā luenga e whai. E muli a whai ngā luenga o upu inga ia. Whanofo file mua i le mea. A kua i ngā luenga i e a maka o so whai e re kama. A i le manatu. Whai mai le upo le palang. Ladies first. A whasamo. E mua le tu wai o tamaitai. Oi loa. Oi loa po wa. A mata foi ona titi e loto le tu pao tane o le ainga lea. Langa o mea sina o mea tau tupu mea. A wa manino uma. Wa nofo fale ia sa tu yama. A fuanga o suafa. Ono o mea ua uma ona tofi. Ua ma vai. Ai a whai ai o onga. Nei e tele a inga e ono. E ono langa ai foi i manatu. E ui ai no wale toi se e mai se tuia ana i nei ona po. Le ua whaalangi o le suafa tui malili whano ua tō i ai. Le i ngangale nā o le tuia ana. Ai a manatu a le suafa lea.
E lei o le usunga le tuiana. O le usunga le tuiana. Pia ono vai atu se wha madalanga le tata porkalami. Ili o tele se manatu. Ia fuanga o mea. Ma tōtino o mea. Anga e hawa ma whaaroalungia e le tata porkalami mea. Ta te musu fo'i ta te soona. So sofa le turu I pae o pa ia ma malu mea sina ia. Ane me moni ai le tasisi a inga e o noa fia langona ma manato no mei o tutupu o a me o kopu. Anga le kangaka ese. Ma tau ma fai e soli le tupua ma le lao ai. So sofa le mamalu ma le pa ia o le nofo le lei. O e ana mea sina ia. Le anga I unga kalakala ngafa ma ia isi I dunga o Facebook. I le lua vai aso taluai. O tau maua laloina ai. Le alava lima o pa ia o le atunu. Talu le mata ita. Ona o manatu le wha vaea. Ma le sanga muli le kanga banea. Ia manatu fo I le mea na mafua e o na tupu. E moni ai le langona ma fina ngalo nisi ua whaali. A mea le whaalo alo I tapu ma saa o le whaasalanga o tu iai. E ali mai ai. Se tangata ina a wha maurunga. O le awa uma o na ta oto a la fua o tapu o le whaasalanga o uma o na tu iai. A le anga. O le fiki puke. O le koso kalinga le winga o le mea. O le manatu e o ia. Ua fau ini ua mea. Whawhetai ua iai. Le manatu o tinai e. O omirora ka ofi. Ai wai e whai se loto pe ana whape apa kua kariu. Whai mokuro. E tu sāpa ua ta oto mai whape ua file mu e a whaele I a whaina tele. A o le luma le mea. A wā wha upu ain wha upunga whai ngofie mea ia e te ai nei ma to umai ai nei le fofonga o langa sungare. O anga le tangata wha apariparia. Whai mai se upu fo I lea e ngangana so o ai lo tātu o tunu. I pi se upu e li ia onga le lei. Le upu leo le fia ula vale. Tātou mawha whaula ma wha awinga atu mea I e whai mai. O le mokua fia ula valea. Io whea nao whai e. O whai lea, whai nei la le te e wha maua lunga, le popole, le kea. E wha apea o ia e lem whai ona tā ofi e se isi. Whea nao whai e. E wha whetai ua tū I le tā ofi. Le ao le tina le na watu. E anga wa kuai whai moku. Ia ua māta ngā ina le fia ula male. Wā kiri māka ngā aere ka ngaka le popole ma le kea I se mea. Wha māua lunga. Opua nā o au ina I tātou ke riso. A ua ongole o le wha māua lunga. E wha māua la luina.
Ia leo mo tu ai tu ua ia. Na ia lapa. I le māua lalo ma le mea māua lalo. Ai whai mai e le whaia se tangi. Pia ona o tātou tala noai. Ala langa mai. Ia le au lango iai. E se le mākanga o fio langona o le nito e ina. Whakelisiano, loto whaamangalo. E elewe. E ele siu ke leanga e kā mai kua. A tonu o tau sila fia foi. E fefe o te tele i le loloto. Le anga e ali ai mea lilo sa te tanu. E ali ai mea na tau pule mai le pongi sa. A ore fina ngalo ai o le tua. E le ai a sona se o iai. Fai mai ia. E le ai se mea e fai i le pongi sa mare. E le lia ina i le malama. Ia le taimi. E wha mau o lalu tele inai. Le tangata o la fia o la vale. Le tangata e pi le e o la whale kia. Ana o tangata e atamai, e poto, e wha o ngā le leile ma fau ma le whai ai. O e tausi mamalu aia. Una le ai leo se upu ia. Fai mai isi upu, wha muanga ngana. Wana o manua e whelelei ai marwalu ia. Ale mango piko i siringa, leanga fōringa. I manu umana whai e letua. Ua whea ruai. A ua walwalu ia i tangata. Ia. E te le ani langona manatu. E tātou te la lafo ia i tangata whāua lunga ma le wha maurunga. A tonu ele i longa ana lava le leile na pia. A le isi na langona e nofo a ma le wha nonoa i le wa ai atu iai. I lona le aloa ia. E tusa lava po to tono le loto i fale ma le li o vaenga wha upwhai. Ia le tapula e ngatai. Wha o ngā le iai le mawhau o le tangata tamai. Ma le tangata e loto maulalo. Le tangata e tumu i le loto wha alo. Po ani tūlanga o tainga o vaenga wha upwhai o iai. Tawana wa ai manino le sila manino le tilo i le vano no foai maisi no foa swafa o le atunu. Ala le tūlanga na o tātou iloa ma sila fia e le atunu. E le iai se la ngona fa pena o le tamaloa. Ua fuaao uma e lana sunga. I ngoa matai umba o le atunu o lo i tonu o lana vaenga. Ia. O le tūlanga lava lena, ma vaenga lava ia. E o i le tangata whau leanga whapena. Lele o toi laulau i vilu mai nei. Ma tele ina toi alanga mai nei. E whai tio ma wha leanga i mea o tau ma whai ia i le whai ngā malo. Ia e le wai le leida wha alongo. Wale o toi iai sona sila fia i loa ma mao ai winga o mea o lo tupu. Se wha auta foi. No fo ma vivi
le mātango fio le moli mau, a le fionga le tamaitai pā le mia, i le lotu, tau maa vai o toe sa uninga o le suita te fono o le whakasa. Sola i nā le i loa i whaawinga mea. Na nofo ai ma whaawinga, le fōwa ia le malo, na ave, i le whaamanatuina o le se lau iwa se fulu ma le ia hoi tau sanga tulepa. Se lau iwa se fulu. Se lau iwa lua. Tau sanga o le whaamanatuina o le tau nu o le tala le lei. I mata niu whiangai maleata. Se le whaawingaina. Kau muli a kuai. Ma le isi susulu. Le ea ilunga le leo. Sa leli e po ia. O whaawinga ai o le manatu o le mea lofa lea le malo. E ono sa fulu afe. O le a whaasafua mo au rotu umai Samoa. O manatu ua o i ai le ilua o le tangata ua ave eseina ai le anganga o le atua. Ua whaavale valea ai e whaawinga upu ma manatu ma mea e whai. Nga kau ngū se kala le lei se au loku i le pa. Ai a le ngū o le rire o sa lili e po. Ai fwere ngō. E se au loko ko ngū nga kau ngū i se kala le lei. Ne ai. E le ai mse nuu se e kalesia o tau fioanga. Tu lou le pa i o fioanga. Awala na ta awalanga na fa winga fa pena e makai e koke muri pe iai sau noanga ma winga o le fina ngalo le fionga le tamaitai palimia. Le sila lea mea ta mai te le ai le tangata lea. O le fatu o la ngona ma manatu e foli ai e faa se sei nai le tali tonunga o tangata o le atunu. Ua polo kiki uma upo e sau i le nguku o le ngi kamaloa. Ona wha pēa le o tangata e se le akamai. Poto silsili e se. Ni wailoa i irvarea. Wailoa i le matua i le anga whai o le tō wha ua iai. Le ise kalesia o a fio anga o le wari i e tō lua na whaila tala noanga lea. Na tau nuu i ai le momoli na atu i lau i le ele o Samoa o le tala le lei a Yesu Keriso. Tala le lei ma tā niu whengai maleata. O lotu mai kalesia. Whale u mautuangiangi. Ia e te nane fo i le tali pope. I le pa i o la insa tuala. Oina. E ngata ina le whaasoa. Na malele i ai le taitai o le atunu. I le au luku umafo i Samoa. I malea e pisa mai. I vai ngā tupe muli o le. E wha peo le ua fiu e whakali mai. Ia tali mai pea. Tali mai pea a tonu e pa uane ni nai fōsi tupe. Ia. Masalo se teime o le nitosanga.
I toi ali e lunga ia moto papatea. A leo le nā. E vai ane ia toa o le motu le nā. Le motu le nā e tā ua whaapapatea ina. Ioi. Io tamai motu la nai nai le anuama. O toa nā o le nā fo I motu. Ia, sia kea ni nā pēle o e o peo pea I nā. Ni nai vaenga o le miliona tā la lea tote. O manatu ua whaapapatea ina. Na luinga o le mea. Ua umana sa unua sui o le komiti. Sui o le komiti o lo ilo ina le poloketi lea. O ila tau ua whaau ngā le te tauina. O lua I tupe. Na whaasoa I tu malo. Mo le poloketi lea. O ila tau I tu malo. Ua whaau ngā le te tauina. Ina ua sori whainga whaavae mai ainga. Ua whaapapatea ina o lātou suafa. Ma le toe mo mori ia ionisi vai ngā tupe o poloketila. O lona winga. Ua finito. Leise mea toe avea iai. A o le mea maaliela I le fono I le asole nei. O tele iloa o faise fono. Au te I le maa fei iloa I nei mo le whaatonu I nei. Ta pena le maa au nanga le ni. Ia lai whaafonga mai le fionga le whaatonu I le fono. Ia ka whaalonga aku. Ia o le sui o whaipule o le isi whaipule whaafia ta mai le tono le mauta. Ale foi la pela pea mai longa sua fai me fa le tonu o le pae inga taluai. Au avea mfa ururungo se tasi foi o tanga luenga tuma oti al malo. Ka whaarungo longa akula mo ta whaawinga ina atu manatu. O le makua kau whaase e lava o le launga le na whainei. Ai sea. O whaonga le te tau le walu atu loa whaamatalanga. I le toe o atu se vai ngā tupe o le poloketi o lo whainei. Se I vanga nā ua uma o na toi whaatontonu whasa. Le ala le me ukoi vivi I ai. Le ale me ua toi o maia I lalo mau kouso le whanguang kouwhi le inga I ai. Se o le whanguang ngā renga alanga il koi inga oti tu se wharinga. Mo le fio mai la ila lo la me ukupu. E le utoi vivi I le whainga malo ma le fuafuanga o loia. A ua uman wha ngā le tau le luas furua whenga wak momoi. Talo whaia ta inoi. O pia o ka maiki lai whase. O ia tau te ola tau wha balea. La vaia na ngā ui. Tūlanga ua iai le suinga o nei aso. Suinga tele ua ta whea ai. Le mamalu ma le paia o le ta whasamoa maranga nuu. Ta walaun toi ta pu ele lei. Ma manula pa. O iai le taimi. Fautuanga le nā le tātou porkalami. Wālawa vāenga whau whai. E o fwoi le vāenga whau whai o lo tūlai mai le fwoi. I le whatau tainga o le mālo I aso nei. E mori o atu pēr le fautuanga. Le anga pise I wa avea tūlanga wha porokiki ma vāenga whau whai. Wa nini wha solo atoai. Le nofo mamalu ma le vano nofo le lei o matai o le atunu.
e monia o le ata mai, ma le tūtumo o whai Ionisio sui o lo i te tonu, i le poto whao na poni, e te nane o vaenga o le tūla whonu. E te tau wao nā liali mai ei ma tūlanga aloa ia, i le vānu no whai o matai o le atunu. I te tonu o vaenga whao whai o malo, o pūlenga wha malo temkarasi. Tūlanga nai te tau wao na whautuaina i pēa vaenga wha uwhai o lo te ia le tātou whainga malo. E le whaapito ai le whautuanga le tātou porkalami se vaenga wha uwhai. Le anga e pe wa avea le li o lea. Ma mea ua whaapea nia ia le matai vai pou le kula e mai se kofinga o le. Le ia se ko a o mea ia ko a whai ai kua i whaingangu au i le li o lea i le mai o le whautuanga le tātou porkalame e au lava ona o tātou whaatawa ina na tātou wanga nuu ma le vānu no fuai meolo na loto i whale i so se mea lava e a awhiai ma tai o le tātou o pule o le pule ma maluari ma whai pule se vai e le whaalanginga lea talo si ia i le numana ia se tūlanga e a whea nei manatu i le mea ia a manatu ia i tai o le whainga malo o tūlai mai nei i lona lio ma lona loto i whale wha le pati e lei o lai matangofie tūlai mai lava ia le te tau iai le tūlanga tai i le tu e tau whaarupe ina le anga o le sao na whaapito e pa i o le ainga sarvalasi le tūlanga mai tai a li liwa ne fo ila i le tūlanga o le tai fono ia ka fiolai o le makua i makaukia o le la auli o le male tole te malo fai lau tusi o lo iei nei io se tasi o le no fua suafa o duai pule i motu tele i sala fai matangofia i e tofinga lango ina e ala i le vai ia se amaiala se amaia pea se o tātou mata atu iai a le talo le nā ma le whautuanga se tautua nā le vānu nofo le lei o le tausia inga o le vāo suafa i tu tonu o vaenga whaupwhai ai ka kau foi la a whai ai sila atu o tau suafa o le atunu o lo i le li o le vaenga whaupwhai leo e whiwa e lo le aku kai pe o opua ngai e foi ko inga o sa vali ese whiwa e lo le aku ar kai le whauko inga a lo le aku o le mangu le mea wha mangu lo iai a visa o iai ne mea kauma le mangu tu lo wa suafa mamadu a inga tu lo fo le fo fanga pa ia le tu na fai el tangata a wingo lo fa dia mai le tangata ele ai matautia ai se a o tau fi umi ai le to fa le naina
o isi suafa maurulunga o le atunu o i tonu o le vaenga whauwhaida. A o le ae ngungu o isakaria. Mukua ngungua. Aisea. O mana tua ina ai. Le saia lisi whaiwhi au I langa I kalisia. Lau le tā ua po I le kalisia. La foi le tua ai ngā tapo inga nei. Whai le tari ngā malo. E le iloa e le kalisia. O lo lato whaiwhi au le lato te whawhia ngai nei. Ua fia tau sanga talo na o lato mafuta. E suafa matai. A o le suafa foi la. O le suafa tā ua o se tasi fo I tuo motu o le tātua tunu. I le masenga o le whaluporo. Ia na whai leo tari ngā malo le kalisia. Ia ua whawsanga I nise ngā ula. Whatino fo I vaenga o le anga nu e ala I le awa o le whiloa inga. Le uso whaaloalo le kalisia. Whaiangi o le makua le anga whaia. Ua matua I maasi whaiwhi au. Ia na umalo lea. Tari ngā malo ua. Whai le wha maa vaenga ua toi. Ai ongo sā I are whaiwhi au. O olo I le aso le fono le kalisia. Ua mawai le vai aso na whenga I ma malo. Sauloa le whaiwhi au I le fono. Ma mai, ma au mai ia le ata e peia o se tusi pasi fo I lea ua whai wha le leilo na wha waa. Ia. E mai le whaiwhi au. E li amaka ingar kako whongo o kou kako I kalisia. E me se au tau matai. Se I kankanga iang ia le mena. Ia wha sa wali mai lo. O pasi loi. Mare kilo aku o makai o le kalisia. O le pepa le si tala o le suafa matai o lo lato whaiwhi au. Ai vaiangi. O le suafa I longa o. O le ngā fo I kua o le moku o le tātua tunu. Ia. E muli la I loa le kalisia o le lato whaiwhi au. E matai. A ua karikongu leanga o le isi lea whaiwhi au. O le matanga luenga. O le makua ka uka ua I le meo leanga nuu. Ia umalea. O koe foi. Koe wha foi le pepa le sikala o le makai o le whaiwhi au. A le whailo maritala o le whaiwhi au. Ka koe karesia. A koe whaingi mea whapengi. A wangi koe ali mai sesi kongo le maukanangi masonga I ngā makai. Mai ko umai whale I whafau I la warkele ko makai. E pe wo umana tua ma o whaamatala ina le tala lea. A tonu ai e whapena ni winga mani manatu o le tamaloa lea. I lo lato wano nofoi ma matai o le atunu o lo I to tonu o le lato waenga whaupai. E kiro vo I fongo o li kausanga o mawai. Manisi paia inga o te atu. E na ia me mangisi o makai ia e whaise leo. Kasi ale leo. A tonu e whapena ala ngona o lo iai. A uko mai I ngei I pekesa. A wangi I sese sau whapea mai I songa I ngā makai I siliangi I lungol. Fua na vai le ai au sesi. A o se isi foi a o se isi. Se I whai ane I se tala po se manatu. Pauare me I wale leila o fio. O na whapengang whai la o fio. Na o fionga wale leila o la o le alapa. Talo whai. Fio whai eile ma malu ma le pa I o suafa o ainga. Ai meise
e wha me melo i elpa i o a fio anga mai tu malo. Na matu e ngu ai ina. E pule au au ai, le sua whawai pou, le sua whausori. Ia nao se tua lalo atu. Moni lava o vaenga wha upwhai o whainga malo whatem korasi. Ai a ofilo i eima si vai sua leo meo leanga nu. E i leo le manatu. Walo ia meo leanga nu i tonu o vaenga wha upwhai. Ia, ona o le tātou teimi. Ang ele manatu le unga foi leo le tātou porkalami o le sa whelwhai o ni aso. Ia ai, watu se peise lea. Ia awa lautou whafonga. Si mara whafonga. Fai mai sau kala Au ange ingo kole la Waku mau pea lo wika Au e ke whaalongo solo ingi si kala wheme ka ngaka Ku mai siawa ngoa please Kasi a mo ika Nga o whaali a kulele winga mongi o lo lofa Taimi nei tai ao O te aina Mea umasa o miti Au te whaia
Talafa o le siufonga o le tai au fou mai e pia ma na tamua nei fo i tula. E toe usu i ai le fono mua nei tau sanga al Palemene le so. Mo le whaatala no ino lana tala o le tupe whaatso soa. Ma nisi o mata upuna tu ua mai ana fontanga o le tau sanga talwai. O le fontanga fo i le al Palemene. O le afa awawe lava na awa noa no fo e 5. Sa masani ona no fo ia mai le amatanga e ia whaipule o le HRPP. E ei fo ino foa o le fas o le awa noa ai le fono al Palemene o le so. E a fia le fionga al Palemia, a fionga fia mena o mimta afa ma le fionga al whaipule le atinu uen so o yalo. Ua maua mai tala ua wha solo ina manuia la si ngā ngase i New Zealand. Ai o le fontanga i le so ma le taita inga o le malo o lo oi au pea lea o le fionga le sui Palemia, fionga tuala Iosefo Bonifacio. Ai nisi o tala, e sa paanga o le lipoti wha al tausanga iu lai lua o lua tasi i aiuni lua o lua ale komisi o toe fuata ina o tula fono a Samoa. Ilana whaatal noanga a mata o tula fono mo le puipuinga lautele o le asolusul whao iuni lua o lua tasi na tau 5 ai o le komisi il tal sanga mai le fau a malo au whaatasi po le UNDP mo mta upu tau puipuinga lautele ina ia tu ina antu sa wha malamalamanga. Ma se fautuanga in tula fono tala whengai mo le puipuinga lautele i Samoa. Na amata whaatal noanga ile aso iwa au kurso lua o lua tasi mwha manino ai il pul whaatonu. Le whaanga solonga, o le toe fuata inga tula fono ai maiso tal sanga mamta upu, e tu ina mai mo se ilo ngal komisi. Na whailo manino ai, e le o iaini a se ta te tele tala whianga i Samoa, ua whaata oto, e taula ai iai pui ngalau tele, ina ia mauti noa le ato o tolon whaatino ina. Sa wha mawina fo il nei tal sanga o sa ngarwenga whaatino wha popo. Male tal tununga e ono tapena se tu unga o ngarwenga whaatino, ma tu ina atu ai, mo le whaamao ni ngā le Palemia ka peneta po le ofisa o le loia sili. E le tauli maina peneta pena foi se tuunga o ngā ruenga whaatino. Ma e le avea ele nā ngā ruenga o se poloketi mo se iloilonga atoa e peuna liputia. I le lipoti lewa le ai whaamaunga mo le talia ina o loia i le sosaieta loia Samoa. O lo whaawawai peuna o fuatu al komisi fisosoani so suenga mau ili linga. Pe atula i maini awa noia na ngā ruenga ile aso ma le aso o stasio iamta upuna whai iai tāpenanga o pepa ulu whale. Mo sui sue whaal tula fono al komisi ia iuni lua o lua. Le na whao ngā le pule whaatonu. Le awala e la ngā ai nisi mta upu i pepa mwha mamonga tāla whia ngai. Mo le sosa iete alo ia Samoa ilo mwha manino. E tu sai mal tula fono lo ia mwhai ngā wha alo ia lua o sulfa. Ma tula fono wha foe al wha msinonga mawalunga. Na iyo eina matalia, el whailau tusel sosaiete whautuanga na tuinatu. Inisi o tala lo numero silia lava tangata nu o Samoa tu to otasi o nofo whaaltula fono, pe nofo mawai tonu Amerika Samoa. E ono palo tai na tangata nu Samoa al filifilinga o whaipule o whainga malo Amerika Samoa, pe a whai e pasia lan tula fono po nta upu, e lona maota o lo tau ilo nei, pe a whai e pasia namta upu, e lona maota whai tula fono. E to lua whaipule mai manu o lo la langlangoina le pili le sanate. Mo se finangalo e teute wai tula fono whaaloto i whale e whaatanga ai o na palota tangata whai mai o lo nofo maui Amerika Samoa. O le pili le antu inatu i luma o le whailo inga le sanate e teute wai le tal sanga ma le stala. O le vaenga o tula fono whaaloto i whale o palota e ala le whaapopo i ai le vaenga fowe anga ba ai tangata nofo mau whaal tula fono i Amerika Samoa ona palota i taimi o palota al territory. O le vaenga whaapopo lea o lo whaapea mai ai e au i lea tangata ona nofo mau whaatula fono i Amerika Samoa e au fiailo na IT whaapitoa mai le ofisa whamlanga inga mai te tau ona tolu se fulu tausanga so soo o nofo mau i Amerika Samoa ma atoa le luas fulu tausanga o totongi ana la fonga. Mai atu ina atu ele na tangata ni whaamau ninga le ofisa palota. I whaamaumaunga o lo numero silia lawa tangata atu o Samoa tuto o tasi Amerika Samoa whaatu sa isi atu motu epe o Tonga, Filipaina, Kolea, Fiti, ma initia. Wa mai ainei na tutusi le ta iala e 5 ta ita inai ngā ruenga whai whaatasi atu stala Samoa ma le whai ngā ruenga le fono mal Palemene. O le aunga o le ta iala ina ia fuam whaatontonu iai whaupunga le au whaasalau. I mata upo whatal no al Palemene ai oana ngā ruenga whaasolo ma le awa iatu i tono al mauta ai ol whaatala no ino whaipule al mauta ma le si o manga o le loto ai tia whau e anga wa ain whaatala no anga ma le toi whaasalau ino anamta upuna lote ali fono
ai mai so le trai mea o ai on whaasalalau. O le nei tusita i ala mo tusitala ma le au whaingaruenga le fono na whaatupe lea le malo Australia ma lan porkalame whaapitoa mo le atina ina ofisa whaasalau le Pasifika le PACMAS. O ta ue le sui o le PACMAS i Samoa le sunga au tanga vai atu manu vao ngalu malamana tipi. O le amtanga o le vai o sonei, e taunu uai se au malanga o sui o le porkalame sosoani Australia e whaiani whailo inga mai tūtino uma o lo ngā lue ma tautua i au onanga tau so ta inga mwhaasalalau ngai. Wha manino le laasanga wha po le phase 4 o le sosoani mo le nei tausanga ma awai foi i le whaalaulo ino le tusita i ala. Ai tātou tala whaawau li sauni atu mo lea e wa onga ma lo ma onga tu mo oti le so no Februari. Pei tai o nisi o tāpenanga o lo tulimata ia pēa il pulenga mtanga alwenga wa onga tā longa maanga nuu. E pe un sauno ia ile fionga whaaton silo mtanga alwenga. Ai au Chris Hazelman ne wa tātou fsilingi ai awala o le awha au o tuai mta upu i whanawa onga e wha au popo ia onga i to tonu o potu e pe una masani ai. O la whawau pena ia nisi o au nanga pena iai teimile na whaele lockdown. Whao ngā le TV, whao ngā whaele le social media, le Facebook page. Ia a whapewa misi le wasenga. A lewa manga pre-record. E toi whao ilo le tulanga lea. However, e le au vese ai, le nau le matanga aluenga, ma le nau au uluao, tu mau pele face to face. Tatono ele se fai a onga ele fimnao e whaatino ala na ia aluenga. Tatono le putu au. Le fionga le whaaton silum tanga aluenga wa onga le sunga e au. Ua toi whaatasi ai nei le fiu ango solo i le nu e tasi sa lua nu. O le nu tele ma le nu la ititi le umane o le palo ta tele le tunu. I le lua o lua tasi ma ba ai le fonga wa peitai. O le stona ita luai na talai ai whai to o le malu le kalesia. Wha apotopotonga Kerisiano Samoa. Ai ngā lulu e whaatasi ai whaafea ngai valu o le fiu anga. E ala le lotu whaaftaim whaatumulia i tama whanau o li im whai pule o le tofi o le tu malo i le malo. Ai o tina matama itai. Mai le taitai o le sauni ngai lea tai au na ia saunoa. Whaaftai i le atua le taulanga pa ia. Mai tumutumu e o i whanau ua poto solo i lau malu. Ai o whanau o i o tunu umamau. Ua amataina ia te oe le atua ua mātou le tu mau le pōliuli ma le li o le lulangi. Ua whai mataulanga e vi i ai oe le atua. Whaaftai le soifua le lei ma le soifua maua. E pe unta ua le whaita talo o se le leinga mai a te oe le atua ai o le aso ua te tala ai whai te toa. Le umane o le sauninga whaaftai, so o ma le awa o le whailua inga, ma le whainga ai e pāti pati ai, le toe fōi o le whioanga, ina tasi le nuu. E nisi o tala, ua wha umwa le porkalame e iwa masina e tafi e se ai sa wanga whaasanga i tamaitai. Na psosoani ai le malo, i le ngāruenga sa whaatino, e le Samo Victim Support Group o le tō manga moe popua ngatia. I whamaumaunga to mangal bloketi le e fitu nu una o atu iai. E ono kolisi, 5 whaala poptonga atau le lea. Se fulu 5 whaala poptonga au talavou. Se lau tolus fulu ono tina ma whanau nei lalo. O le porkala me lawea e le to manga. Wha se fulu 5 tamaiti whaatau olo ai lunga le awala. E pe ona maua i whamaumaunga. O sauna ai le prestene o le to manga Sili Niulina Jang. O le awala lea na lato whaia wo o atu ai itua i tamaa ma whanau tama. Le tau mawhainga e tafi e sea sa wanga i tina tamaitai. O le poloketi na amata le taimi o le pipisi o le COVID-19 fuluiva i a apelila lua o lua. Na saini ai le fsosoani o le malo. Na tau lai lea wha moe i le whai o polkalame au tu e ono e tau la muai i a li i le wha ititia o sa wanga wha sanga i tamaitai e le sa wa tamali. O na vaenga e ono e au fiai le ngā lulu e wha fautua. Mō tangata nā awhia, ma tangata nā fuai sa wanga ala i ngā luenga whaatino. Lua polkalame whaalauloa inu e fitu e eimata utu whale a lili sa lea panga, lalo maunga fusi sa whata whale a tiu wa vau ma vaipua. O inana ilo ai le langolango, a taitai o nu e ala li tu si o le lato lava tai ala, mō le pui o sa wanga. E ono kolisi na fsosoani fo il whaatinonga o le whiau ai maise o tamatalavou, i awala lo a fiai latou so fuanga o sa uma. Tolu, o ngā ruenga langolango mo tina ama whanau o sa loto mai sa wanga i lalo o le porkalame pui alto manga lona wha. O fsosoani i le wha o aina o le nofutane ma au manga. Ai o talavou e le aini ngā ruenga i alai le a o oina i awala i fo i aile mativa ma le tango 5
O le whaalāwi loa na tau la mua i le malo, lotu tai o nuu tangata ta alo e talanoa whaalawa i tele whaasanga i Sawanga, ma le lona ono. O le whaonga o tamaiti whaatau o loa i le awala mawhisoasoani i o lātou mātua i awala e maua i tupe, mo le tausinga o ainga i asa uma. O le aso lua sutolo i anuali lua o lua tolu, o le au mai whaatasi eita i tai o le malo o nuu mpa anga talavou, whaala poptonga na ngarulu e whaatasi e tafi ese Sawanga e pātipatia le umane o le Neipol Kalame. Mai le lima sfultasi i tu malo o tātua tanu e se fulu i tu malo o soifu ai tangata silia lua sfulwafe. O le aleo o iai fsosoani tutusa e peo na manu iai le silia sala walu sfulwafe isi tangata nuu o usita ia o lato faipule tu unga o poloketi miliona tala le malo. O nai tu malo e se fulu peo na sa anualta i taifono o poloketi miliona tala le malo. Le sunga la uli o le mali e toa pola taivao le Watea Schmidt. O se tulanga e whaano noa i tele ona o le tau la mua i o faipule o nai tu malo. O mana watu whailu whaavae, mwhai whaatonu ma ai eina, e whai ai eina agreement, filing agreement. E te stipu te tuk. Ia leo mo mua di adi, mai me e le whailan whaawau. Tina ngalo e leo komiti whaafai, paka o masuru vea. Se ilo muli muli, ai whaahalu pepro ketia. O ia lai tu malo o lo usta ia, ia mala tu teritonu ina ma patulanga le metaune i o lai, a whaso. Watu la tu paketi, watu la tu whenga whaavae. Il whasorora ia toso le si vai muli se lau rima suwafi, o le whaawina tongi rau whenga rema. Ia na vai ruoloro vai na muli posi te whase lau mutu puafi. E whaalu e polo ketu whina reli tu maro. So ngā la ulian maari e toa, te whono le poloketi miliona tā la. Le si ufongo le tai au fou mai Samoa mana ta mua nei tūlai manuia taulumanga o le nei fo iaso. Ia, o le nasa au tō whaafonga mai i le lipoti na mai ma le whafonga ina mai le whionga ia le lua o tala o mea sa wa umaunu tutupu, o mea whatu a tutupu, ia, ma mea o le a fou mai tutupu i lo tātua tanu. Ia, na toi titi a angalo. Ioi. Ia, ua tau alunga i nā tuai, na tātou mawhtanga fwoi ma le tātou porkalame i le nei pō. Wha malu urua tuai, ia al mea tāua lava. Ia, ua maua sautou whaafonga mai. Ia, i le siu fonga mātanga o fio o le sui o le waunanga le siu fonga le tai o fau ia pia i Samoa. Ia, ma lana tautua whaawau pea awa, loutou no fosilo fia. Ia, mea o tala mai o tātua tunu i Samoa i le nei aso. Ia, ai mātou tele tu ua ia le potu fo i o whaasaralaunga le siu whonga le tai o fau le nei aso. Ia, e whaaleo pea le anganga whaaftai. Mo le atu le anganga whaaftai tēne lava o na o tō whinangaro whaasoa mai. Ma wai fo i nisi sulu mātanga o fie. Ia e whaapupula i pea la tātou mau o lo tau mori pea. I le aso ma le aso e tātou te mafutai. Ia tātou porkalame o le anga nuu. O le tue le anga whaaftai. Ia pe tele pe i titi lau whaasoa. Ia pe na o lo whaafonga mai foi. I le i titi le anga whaaftai o le tātou mafutanga. Whaaftai lo tō teimi ofo mai. Whaamau mai. Tau te lango ina ai le au unanga vai o si ufonga le tai o fau manana porkalame o le saafel fai oa i le nei aso e te nane o aso fai soo tātou te mafuta i lungo pe au le ea le asa lava se faiva ma se mau tūlanga ua le tau tamali i sa mātou tala ma sa mātou upu ua pa o papa fo i lau tau whaafonga mai ia whaamangalo mai lau tau auna. Ia, ai ia langa le leo le tua, ia i teimi malolo, ia pe a whai o le a lafo tino i tō whanga, ma sa ili malosi a wale, lumana ia tai au, ma ona whi au mga ruenga. Ia whapenao na leo ina i tātou, ia e leanga le leo lo tātou tua, tātou whasilfa ia i se tai au mua, ia i le lofa, ma leanga le leo lo tātou tama o i le langi, o le nei vaenga o le fiafi, ia o autou o ona masani, soi fuina matuila epa, ia manuia tele, lau tāpo inga Samoa, manuia soifua. O Samoa, o le atunu tofi, e le o se atunu utaliola.
fa e se ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili sili ese Samoa leto ala lo ufa sino manga totongo tatupu maso solo aya a ole ngafa se ifa apo ulinga ile ainana uau Samoa le atua o malama se ife silia tu isale vima osita ulanga no fo ilele fule fumale ie tala tala Tanile atunu upele sa moa ua sele sele Tanile atunu upele wapetia oe unefe Tanile atunu upele fa na uatoi ele le atua ia alofa mai ma apepele Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama ia ta alili o se ava lomo papa e tali mai le atua iona lavala Samoa e tato tiu masala sala Tanile atunu upele Samoa ua sele sele Tanile atunu upele wapetia oe unefe Tanile atunu upele fa na uatoi ele le atua ia alofa mai ma apepele atunu upele Samoa ua sele sele Tanile atunu upele wapetia oe unefe Tanile atunu upele fa na uatoi ele le atua ia alofa mai ma apepele lava le atua ia alofa mai ma apepele le atua ia alofa Sofa mai feleni ole a o te ai folau i le rasa le ali i pule i meleke ne ingalo mai Samoa si o ta ele ele
atu